mehed ei nuta. Selle eest, et mehed ei nutaks, kannab hoolt Unibet, mängijatelt mängijatele. Tere kõigile, kes meid kuulavad ja vaatavad. Mehed ei nuta eetris. Ma läksin nüüd kuidagi omadega sassi, aga igal juhul täna on teisipäev ja kell on 11 läbi mõni hetk ja Tarmo Paju Delfist. Tervist, no paus kandis vähemalt. Ja paus kandis. Peep Pahv eriagendina, puhkusel praegu, midagi ei tee, mänge ei ole korvpallis, vedeleb niisama. Jaan Martinson Delfist Eesti Päevalehest ja igalt poolt mujalt. Ja. See oli ikka hea, et just arutasime toimetuses, et küll on mugav ikka olla niimoodi korvpallikoondis peatreener. Kuu aega lihtsalt täiesti lampi kevadel ilusad ilmad on puhkud, et ilmselt saad aiatööd kõik ära tehtud aga muide, tegelikult jutt oli pigem see, et mis teha nende satsidega, kes nüüd Balti liiga või Eesti-Läti liiga play-offi ei jõudnud ja nüüd peavad siis kuu aega niisama nina nokkima, et pakuti väga hea variant välja, mängida asetuste peale. Ja, mida sa tead, seda lollimaks jääd? Miks? Miks, ne? No ma ei tea, miks. Tarmo, on sul mingi selgitus sellele või? No ma ei tea, ma ütlen, esiteks Jaan muidugi terminoloogiast pani juba 2 ämbrit vähemalt siin selle juhatuse jooksul koondise treenerist rääkis ja Balti liigast on ju. Ja lisaks rikkust ära muidugi mu suurejoonelise plaani alustada saadet siiski küsimusega Jaanile. No, küsi. Kas võtame laulujupi ka üles Peebu 55. juubeli tähistamiseks või ootame sellega, kui kaamerad on kinni pandud, et säästa meie aga ma ei saagi aru, kus on tort, kus on kiluleivad, no see oleks järgmine kus on nott. Ei ole teie pots ikka midagi mõelda saama, et ei ole ära teeninud siis ära. No jaa, kuule, meil ei ole nii suurt juubelit. Nagu sa nii ütled. Eriti, kui sul aega, Peep, on siis Kusjuures, Peep, ma olen ikka tegelikult kõva ja tunnen sind sellepärast, et ma tavaliselt lahendan õhtul ees on see 10 küsimust on nii. Ja üritan seal pihta panna ja täna oli siis Peep Pahvi kohta 10 küsimust. Kõik panin ära, 10-10, kõik. Niimoodi? Jaa. Sünnipäeva puhul äkki või? Äkki oligi sünnipäeva? Ei, oligi. Seal oli esimene küsimus, kui vanaks saab Peep Pahv 50, 55, 60. No kurat, 60. No kurat, ma saa aru, kes need küsimused koostas, juhuksid vastused pani, aga ei saagi mööda panna. Ei no kuidas ei saa? No keegi pane 60, vaatame õkke välja. Ei no aga... Et oleks pannud 25, 35 ja 55. Siis oleks 25 võib-olla nagu liiga sile, aga 35 võib mulle küll anda, ma ütlen. 35, 45 ja 55 oleks pidanud olema variandid. Ja siis oleks ikkagi nagu väga raske. Väga raske oleks seal, väga raske. Sest olgem ausad, ütleme nii, et ma ikkagi pulbitasin nooruslikkusest. Ei, absoluutselt. Seda me alles eelmises saates ilmselgelt ka menetlesime, et see... Ei, siin ei ole mingit, kui siin enne saadet natukene eraviisilisematel teemadel tõdesime, kuidas Jaan vist ei pulbitse siiski enam, et hakkas üks vana inimese juttu rääkima, siis Peebu puhul nagu näha. Ei, minu puhul sellest rääkida ei saa, ei, kindlasti mitte. Nii, no punkt number 2 päevakorras on muidugi ka, et Peep, kas sa nägid eile Ringvaadet? Ei näinud. Ja seda, kuidas Jaan väisas seda, et esimene küsimus ikkagi on Jaanile, ma arvan see, et mis asi see nüüd siis on, et Eesti televisiooni eeter on sinu jaoks nii püha, et sinna paneb mees pintsaku selga lausa ja meil käid mingi spordisärgiga või? Ei, no põhimõtteliselt naine keskis. Mitte kunagi, sa pole siin olnud pintsakuga. Aga mina näinud Jaani pintsakuga paar korda elus on näinud. Ja. Ei, aga mul naine keskis, et siis kõht paistab vähem välja, väitis. Et siin on laud nagu ees. Siin on laud ees, jah. Okay. Ei, aga siis naisele helistasid ka sõbrannad ja ütlesid... Et miks see selline nässistunud vanamees on? Ei. Aga sa oled pärast saadet habet käinud ka pügamas veel või? Ei ole. Sama või? Ei, see on ikka sama. Okay. Ja siis ei ütles, et see näss näeb päris hea välja. Aga kuule, seda on kohe kindlasti. Ei, oli kõik naine kiitis, ütles ja ta ise ka andis hinnangu, et punkt 1 sa nägid väga hea välja ja punkt 2 sa ajasid väga tarka juttu. Ja mis mehele muud vaja on, kui naine kiidab teda? Asja point oli muidugi see,
et pintsak oli küll selga aetud, aga ega sa võid ehtida seda ütleme siis metslooma, kuidas sa ehid on ju, aga metsloom jääb ikka metsloomaks, et lõpuks ikkagi pidi Marko Reikop põhimõtteliselt vabandama Jaani sõnakasutuse eest seal eetris. Mis ütlesid siis? Et esimene P-tähega vandesõna, kui ta refereeris või tõlkis või kuidas iganes siis seda Adrien Formeau trahvi toonud ingliskeelset tsitaati. See tundub, et seal Reikop ei suhtnud veel nagu kuidagi nagu reageerida, ütleme niimoodi. Mõistad käis oma kriminallidest rääkimas. Ei, aga siis lõpupoole tuli seal, mis asi, pagan või? Pagan, ja kujutad ette, ei tohi öelda pagan. Ja nüüd on... Aga mida kuradit, ma ütleks selle peale? Ei, aga Peep, saad aru, nüüd on niimoodi, eks, et kui juhuslikult tutvustatakse näiteks eetris lasteraamatuid, ja siis ongi... Põrgupõhja uus vana ja mis edasi tuleb? Vot, ongi küsimus, või siis lasteraamat, jah, et Kaval Ants ja vana Piiks. No vot, niuke, aga... Said riiele siis Reikopi käest? Ei, ta vabandas eetris. Ta vabandan selle nässaka sõnakasutuse pärast. No just, umbes nii, jah. Jah. Mul on kodus laps näiteks, kes praegu omandab metsiku tempoga sõnavara ja põhimõtteliselt kordab väga ettevaatlik peab kodus olema, ükskõik mille ütlemisega. Kuule, seal ma... Aga milleks? Mina viisin lapsed kohe kurssi kogu sõnavaraga, mis on ja väga hea. Aga kuidas see käis siis? Ei, no lihtsalt ma... Tegidki sihukese sessiooni kohe? Ei, lihtsalt... Viisin kurssi sellega, et ma ei teinud mingeid piiranguid endale nagu koduses kõnepruugis ka. Et kui ma ikkagi spordivõistlust vaatasin näiteks, siis sealt tuli kõike, mis tulla sai ja omandati kohe kiirelt, et see okei. Ja kusjuures minu puhul on ka see sama. Mis võltsmoraali sa Tarmo siin üles ehitad, et sa nüüd siin räägid, ütleb meiega räägid nii nagu vana voorimees, eks ole, ja siis lähed koju, siis peenutseb nagu ma ei tea, mis asi teed, Miks? No ma olen alati rääkinud euronoored, selge rootad. Jah, absoluutselt. No tegelikult ma olen siin ka ikkagi väga viisakas. No aga eetriväliselt ei ole. Eetriväliselt olen ka. Ei ole. Paneme hääletusele või? Jah, kes sa selle poolt, et ei ole? 2, kõik meie võit. Tundub, et need vastuse variandid seal ikkagi olid teistpidi valesti pandud, et 55 65 ja 85 ja siis oleks raske olnud vastata. Nii, aga kui veel siis... Kõik 10 panid ära või? Jah, ei no see on lihtsalt küsimus. Nii, aga kui veel midagi rääkides, ma kindlasti Kristiina Kallast tahaks tervitada, et minu meelest hästi punk oli, eks, et tuleb inimene pressikonverentsile, kus seal on Eesti rahvale selgitama, et uutest ministritest ja selle peale annab teada, et meil olid palju tugevamad valikud, aga nad kahjuks ei olnud nõus. Ühesega andis sellega teada, et need, kes nüüd siis Eesti 200 poolt ministriteks said ja mingid tondid on ju ja need tuli panna lihtsalt selle pärast, et paremat keeldusid. Kõik keeldusid, jah? Ja ühe valiku kohta veel ütles, et teda tuli päris palju veenda ka, et ta nagu küll sellest poolest valdkonnast, mis tema haldusalasse sai, ei tunne ennast üldse eriti tugevana, aga et veinsime ära ikkagi, et küll saab hakkama. See käis põllumajanduse eest, muuhulgas põllumajanduse eest vastutava Terrase kohta. Ei, aga miks ta pidi kõike teadma? Punkt 1, tal on naine Saaremaalt ja punkt 2 on, kus ta elab, kuskil ka Kosel ühes maakohas ja kusjuures ta sõidab ka hobusega, nii et ta teab, et hobused toodavad sõnnikut, aga kas ta selle sõnnikuga midagi peale oskab hakata, seda ei tea. Ei okei, iseenesest ei peagi võib-olla oskama, aga jah, see sissejuhatus kogu oma komplektis nägi muidugi üsna värvikas välja. Oli küll, jah. Nii, aga mis me aega veedame? Aega veedame, ei veeda midagi. Hakkan põrutama. Hakkan põrutama. Mida? Keda? Ma ei korras mõttes. Ei, mul tuli... Peep, tule appi. Ei, oota. Ei, kõik õige. Okei, kuule, mine kähku edasi, enne kui Peep veel nagu saab hoo sisse. Okei, ma seda siis ei ütle. Ühte pealkirja, et Pahapill põrutas, mäletad, vigastus oli tal. Jah. Nii oli.
nii oli. No põruta oma teemadega. Nii, Ott Tänak siis. Keenia rallil jube vinge algus. 1,5 päevaga 45 sekundit edumaad ja noh, nagu ma kirjutasin ka oma loos, et mulle täiesti tundus, et see on Ott Tänak anno 2019, kui ta maailmameistriks tuli, kui ta oligi, tõesti esimese päevaga tegi ju piisava vahe sisse ja siis oli lõtku küll, võttis järgmist katsed rahulikumalt aga no siis hakkas muidugi auto jupsima ja no muutus nii-öelda 3-veoliseks ja siis pärast olid ka igasugused jamad ja kõik ja muu selline, aga probleem oli teistel ka peale Elfyn Evansi muidugi ja noh, teine koht tuli taskusse ja Thierry Neuville 3. ja Kalle Rovanpera, noh, ütleme niimoodi, et vaata, kus saatus mängib, eks, et generaatoris oli, väidetavalt olid kontaktid olid lagunenud, nagu kes oli Juha Kankunen on neil tiimipartner, eks, ütles, et mingi 50 sendine detail, ütles üles on ju viimasel päeval, ja sellepärast siis ei no prillid ka talle, nii ja ei ole nagu reaalselt. Rovanpera pidi katkestama, aga samas Elfyn Evansil mitte ühte probleemi, kõik auto sõitis korralikult ja vingelt ja kas sa ütled, mingi tuum ka nüüd tuleb? Tuum on see, et hästi. Mis asi? See, et Ott Tänak sai lõpuks poodiumi okei, ralli ise oli muidugi nagu kihvt ja vägev. Oli ütleme, kuigi vahed olid ju mingid üüratud, vahepeal nagu mingi kalendriga seal minut sinna, minut tänna, tead, aga Keenias ei ole nagu mingi hirmus suur vahe. Aga sõit ise nagu põnev, olud olid ju ikka ägedad vahepeal, eriti need, mis seal laugal olid. See oli nagu mingi see, kui sa 5 kilti tunnis seal navigeerisid külg ees. Ja mulle tuli meelde, kuidas ma seenel käisin mõni aasta tagasi, sattusin oma vana Octaviaga kuskile no ka sarnaste loikude sisse ja siis mõtlesin, et kas ma hakkan läbi murdma või mitte. Tagasi ka enam minna ei saanud, siis murdsin läbi kuidagi. Kuule, Peep, mul tuli kohe pähe see, et sina võib-olla oskad hinnata, aga mul oli see, et kui see mudane sektsioon, kui nad oleks sõitnud Kass 51-ga selle ralliautoga, nad oleks kiiremad olnud. Ei, loomulikult oleks seda läbi ramminud, see poleks aru saanud, et muda peal on. Jah, see oli jah, tähendab, noh, kujuteldamatu ja kõik need ja muide, see Toyota vennad pärast ju rallit ütlesid, et neil olid silmad punnis, kui vaatasid, millise tempoga just Tänak, eelkõige Tänak, eks, kiutama kohe reedel hakkas, et ütles, et jumal küll, et nendes tingimustes auto vastu ei pea ja noh, ega ei pidanudki. Ma ei tea, kas aga samas selle 45 sekundiga või mis seal oli, sellega ta sai piisavalt lõtku, eks, et rahulikult nagu kolmandaks tõusta, jääda, olla, mis iganes. Noh, samas Jaan nüüd teema sissejuhatus, nagu siin kõik muud sissejuhatused laperdavad täna, jättis selle lause ikkagi ette lugemata, mille ma talle ette olin toimetajana kirjutanud. Tee nüüd see osa ka ikkagi ära. Ei, seda ma ei saa teha. Siin on kirjas, mina, Jaan Martinson, tahaks juba Elfyn Evansi maailmameistriks kuulutada. Ei taha. Tavaliselt saad ju taha. Okei, Jaan hakkas sõnasabast kinni, ma tundes Jaani. Ta ei taha, aga ta tegi seda. Ei teinud, ma panin, pealkirjas oli kas küsimärgiga. Kas Elfyn Evans on tulevane maailmameister ja tegelikult muide seeme on tal ju kõva mulda pandud selleks, aga noh, kas see nagu tegelikult ka nii läheb, ega seda ei tea ikka sõita on ju nii palju, Jaan. Tead väga hästi, et Evans on ka natuke ebastabiilne ikkagi, natuke päris palju. Kõik on kindlasti, aga seal soomlased tõid väga huvitava numbri jala. Mis asi see on? 2-2-1, 2-1-1. Oota, mis asja? 2-2-1, 2-1-1. Kõlab nagu mõnus tantsusamm, aga ilmselt räägib mingitest kohtadest WRC maailmameistrivõistluste arvestuses. See on Elfyn Evansi 6 viimase ralli kohad. Ehk siis ta pole 6 viimasel rallil teisest kohast kehvemat tulemust saanud, eks. No ja samas... Vaata, Leemi Oortul oli ju alguses kehva, aga too lõpus
oli nagu päris hea tegelikult. Just ja tegelikult seal Jari-Matti Latvala võttis ka selle puhul sõna ja siis ta ütles, et 3 asja, eks, et mis Elfin Evansil sel aastal on üks parem, üks punkt on see, et autolt kadus hübriid ära, punkt 2, ta kohanes kohe hänkugi rehvidega ja 3 on see, et tema pea on tühi, et selles mõttes ta ei pane endal pingeid peale, sõidab nii nagu tuleb nagu tuleb, eks. Ja sõitiski väga mõistlikult, kuigi noh, jällegi me hakkame vaikselt mõtlema, kas tal oli vaja siis pühapäeval siis nii aeglaselt töristada, ta oli ju seal viimaste meestega sõitis tasa ja ka punkti katsel see, et okei, sai oma 25 punkti kätte, aga tahad maailmameistriks tulla, oleks kas või 1-2 nagu pühapäevast punkti võinud võtta ja siis punktikatse, vähemalt 1 punkt on no jaa, aga tegelikult minu arust taktikas kõik väga õigesti tegelikult ei olnud vaja nagu üle tõmmata, et kui eriti seal ütleme oht nendel katsetel kaotada midagi oli nagu palju suurem kui sellest juurde võita, et selles suhtes oli kõik väga mõistlikult tehtud minu arust. Ja see okei, võib-olla hooaja lõpus on tõesti olukord, kus see 1-2 punkti oi, et oleks võinud sealt võtta, aga see on igat rallit ju niimoodi, kui sa just parajasti ei võida, sa võid alati mõtelda, et oi, ma oleks võinud kiiremini sõita ja võita, no see päris nii ei ole, et ma arvan, et kui sul on ralli võit sisuliselt taskus, siis ütleme nende punktide ka riskimisel ei ole nagu väga suurt pointi, et siis on nagu mõttekam sõita, kui see seis lubab sõita ikkagi pühapäeval natuke rahulikumalt ja võtta need kindlad punktid ära. Okei, kui seis on terav, siis on nagu selge, et nagu nii läheb nagu tallamiseks ja nagu vist, kas Ose võttis maksimumpunktid sealt Montest, oli või? Ei, võttis Elfin Evans Rootsist. Ei, et noh, mõnikord on see nagu okei, aga seda kindlasti igas olus ei pea nagu tegema. Ja, aga seal tuli ju teine asi ka mängu ja see oli ka põhjus, et miks Ott Tänak ja ilmselt ka Thierry Neuville nii vähe neid nii-öelda pühapäevalised punkte said, oli see ju. Et nad ajavad mingid pagana tiimi tšempionaadi asja, mis tegelikult ei huvita ju mitte kedagi, no vähemalt publikut see huvita. Ja just täpselt. Ja seal oligi ju, seal oli ju see, et oli kindlasti vaja Tänakul ja Neuvillil see masin finišisse tuua, et need suured punktid kätte saada ja neile anti konkreetne selge käsk, et sõitke mõistlikkuse piirides ja täpselt sama anti ka Elfin Evansile. Et suured punktid koju ja siis on asi korras. Ja nägid, mis Takamoto Katsuta. No ja see oligi ju, noh, see on räägi, et ei ole mõtet nagu riski, Katsuta teine, tema pidigi nagu, see, et ta oleks riski peal välja, oli minu arust nagu okei, eksis, noh, minu arust see draamat tuli ka sellest aga rohkem kui võib-olla oleks võinud olla, sest see oli selge, et tal oli nagu point nagu riskida, läks riskis, eksis, midagi juhtub. Aga mõtle, kui Evans oleks läinud samamoodi riskima, oleks ära kaotatud, see oleks nagu draamad. Sellepärast, et praegu läks Katsuta pealt maha ainult 10 punkti kaotas see tiimid, aga siis oleks ju läinud 25. Muidugi. Ja, aga nüüd selles Keenias oli igast muud pulli ka ja üks oli see, et rallimehed korraldasid siis nii-öelda vaikimisboikoti rahvusvahelise autoliidu vastu, kes noh, iga F-sõna ja igas muu kriitika pihta väänab kohe 10 000 eurosed trahvid ja pluss 20 000 nagu Adrien Formol, see jääb veel võlgu, eks, et tingimisi. Ja see oli päris naljakas, kui kiiruskatsete finišis, mulle meeldis muidugi Elfin Evans kõmri keeles, väga ilusasti selgitas, rääkis. Päris hea kuulata. Ja siis vennad panid kildu, Ott Tänak ütles ka, on ju, nagu ta ütles, et kuulge, poaki minge poaki. Jah, täpselt, ja siis ütles, et ma ei saa midagi rääkida, ma olen emotsionaalselt laetud ja nii ongi, tähendab, ütleme, et üks kord on see asi on tõesti punk ja tore naljakas, aga teine asi oli ikkagi oleks tahtnud küll kiiruskatse lõpus teada, et mis siis juhtus ja kus kohast tuli siis see kaotus või kõiki niisuguseid asju, aga paraku seda ei olnud. Eriti sellisel rallil, kus juhtus väga palju, vaata, et kes ühel hetkel oli kiirem, oli järgmisel hetkel kaotas kuskil minuti, ilma et ta oleks pidanud seal midagi seisma. Ja, aga kusjuures, mis oli kummaline, oli see, et need VRC reporterid seal, Live TV reporterid jagasid ju alles kuskil laupäeva õhtul pühapäeval välja
Nad ei läinud ju lõpuks sinna kiiruskatsete finišisse kaagi, jagasid välja, et nad pärast küsisid sõitjatelt ja vahendasid nende sõnu, eks. Et sellel oli see asi, no paari kiiruskatse pärast, seda oleks võinud ju kohe teha. Okei, järme siin otse-eetris räägi, aga ütle mulle ja siis vahendavad publikule mõned laused, aga mis edasi saab, ma ei tea, see FIA on pagan. Ja FIA peab nagu ennast kokku võtmes, no see ei ole nagu reaalne, no, et sellega nad kaotavad üldse nagu selle publikul ära, kui need intervjuusid ei tule, eks ole, emotsioone sealt ei saa, infot sealt ei saa, et see FIA töötab ise enda vastu, no. Ja ma loodan väga, et sõitjad ei anna nagu ka järgi, sest et no see piirang on ju idiootne ja asjad saavad edasi, nii kui FIA peab järgi andma, ma ei näe muud võimalust. Ei no küllap see järeleandmine toimub seal, sealt mõlemalt poolt saab ju järele anda, küsimus on ju, sa saad teha kompromisse selles, et mille eest siis antakse trahvi, mille eest mitte, kui suured need trahvid on, kas need on 10 000 või need on, ma ei tea, 100. Ei no jaa, kui sa ütled nii nagu see Formo ütles, selle eest teha trahvi. Jaa, see on absurd. Minge sinna samusesse, tegelikult on ka see trahv, kui ma tulen ja kritiseerin ma ei tea, rallit või Fiat selle eest, et minu elu võib-olla seati ohtu sellega, et ma tolmus pidin sõitma näiteks. No tegelikult ka, sina oled see, kes seal tolmust sõidab ja päriselt riskid oma eluga, mitte need ametnikud, kes reeglid kehtestavad, et ka see tundub ebaõiglane tegelikult. Jaa, aga FIA minu meelest ta niivõrd ülbelt vastas, ta ju saadeti FIA-le kirjeks, et me tahame kokku istuda, asja arutada kõik nii, ja siis vastus saadeti 10 minutit enne testikatse algust. Kui juba see, ja kus juures samal õhtul olid juba ju nii-öelda õiged kiiruskatsed ka, see on FIA poolt täielik häbematus. Aga muidugi häbematus, muidugi on. Kui mingisugune siuke vend on see presidendiks saanud, kes nagu, siis ei olegi, ta ei ole mingi tõsine mingi ralli vend tegelikult. Kuigi ta on sõitnud rallit, ta on mitmekordne tšempion. Ma mõtlen, ta on nagu meie, ta on teistsugust väärtusruumist, ja need ei saa niimoodi, et see ei ole niimoodi ja ikkagi ta ei ole nagu niisugusel tasemel. Mõtle, kui San Dott oli, kes oli ise nagu ikkagi nagu väga tipptasemel asjadega seotud olnud, oli see president, siis ei ole sükst asja nagu juhtunud. Ei, absoluutselt. Ja kus juures, tähendab, ühesõnaga need FIA vennad ei saa ühest asjast aru, et kui rallimees tuleb kiiruskatselt, kus ta on 25-30 minutit teinekord pingutanud täiega, riskinud eluga ja midagi on pekki läinud ja talle 5 minutit hiljem mikrofon nina 5 minutit või 5 sekundit pärast mikrofon nina alla surutakse, siis ta on ju tõesti, ta on emotsioonidest, adrenaliinist täielikult täis ja ta tõesti paiskab sealt välja. Minu meelest kõige parem näide on ju see, Peep Pahvi see minutiline vaheaeg, mis ta võttis seal. Ja kust läksid ka kõik F ja plädid ja kõik, mis kostsid. Selge see, et inimene ei kontrolli ennast, ta ei ole võimeline ennast kontrollima. Ei, loomulikult kontrollisin näiteks Peebu puhul on kõik, iga silp on kontrollitud. Iga muidugi, iga täht on nagu ka olukorras, kus ta tundub nagu ikkagi täiesti enesevalitsuse kaotanud, on isegi enesevalitsuse kaotamine kontrolli. Ja iga rõhk on kõige koha peal. Ja kus juures aga sa võid muidugi endale sisendada seda. Ja ma palun igale ühele endal mõelda, et mis juhtub siis, kui te olete oma varba vastu kapinurka tugevasti ära löönud ja 5 sekundi pärast pannakse teile mikrofon nina alla. Mida te sealt välja paiskad? Selles mõttes see aktsioon minu arust oligi kõige geniaalsem, et ta puudutaski konkreetselt seda sama nagu olukorda, kuhu rallimehed iga kiiruskatse lõpus satuvad siis. Ehk et kus see mikrofon kohe pärast finišijoone ületamist su ninale tuleb, ja kus on päris raske ikkagi mingit adekvaatset juttu sealt kohe suust hakata välja ajama. Ja ses mõttes on väga põnev, ma arvan, helgida nagu igas mõttes siin nagu, mismoodi siis seda nagu lahendama nüüd nagu hakatakse, et Tänak
Tänak eriti, aga seal neid kujusid on veel, kes ei ole ikkagi nagu persoonidena, aga niisama lihtsalt seal, et kuidagi tuleb suur juht ja räägib mingisuguse survestab ära, et need mehed on võimelised, ma arvan, pikalt saatma sellist asja nagu päris pikalt. Ja seal on ju üks näide veel, kus ei saanud karistada, kuna reeglit ei olnud, oli ju see Ott Tänaku Läti ralli ajal, kui tal oli siis see õhku täis puutud see reklaamikaar vajus tühjaks ja talle teele ette, kuhu ta tõesti sõitis sisse. Et see on ju, ütleme niimoodi, inimene võib seal konkreetselt surma saada. Ja kui ta siis selle peale ütles, et huvitav, mis need FIA ja rallijuhid seal tegid, jõid veini ilmselt, et ju siis oli hea vein, on eks. Mis ta valesti ütles, seal oleks pidanud kohe selle kiiruskatse katkestama hetkega, kui sa näed, et see on kokku vajunud ja on sul tee peal ees. Ja nüüd hakata selle eest trahvima, vabandage väga. Nii, aga seal oli veel üks asi, oli Belgia meedia vahetult enne Keenia rallit kirjutas, et Hyundai lõpetabki ralliprogrammi, uudis tuleb välja mõne aja pärast ja järgmine aasta siis meistritiitel mängitakse välja Rally 2 autodega. No aga selle ju tegelikult Hyundai tiimipealik ju oma lõpuintervjuus nagu tühistas sisuliselt. No ta sisuliselt tühistas, ütles, et me tahame siia tagasi tulla võitma ja Hyundai Rally 2 auto sinna kindlasti tagasi võitma. Sellest me saame väga hästi aru ju. Ja ei, absoluutselt, ei, no kui nad hakkavad seda korralikult arendama Rally 2 autot. Mitte järgmiseks aastaks, et seda kindlasti selliseks ei saa. No. Et ma ei tea, mulle nagu tundus nüüd, et see oli nagu ikka nagu spetsiaalselt jõudnud lause sinna sisse. No ütleme niimoodi. Või sul jääd üks muljet või? Mina ei oska, ma ju rääkisin temaga ju seal Monte Carlo rallil, rääkisin ju või oli Rootsi rallil, konkreetselt oligi küsimus ja siis sealt tuli niisugune häma, et et me tahaks jätkata, aga kõigepealt me peame teadma, et millised on regulatsioonid, vaatame siis oma arved, värgid, särgid üle ja kõik nii, aga seal on ju see, et tegelikult see rallitiim, need ralli ja motospordi juhid, nad on tegelikult Hyundais suur ümmargune null, sellepärast, et teevad Korea suured bossid ja teevad täpselt nii nagu vaja, nagu need hübriidautod tulid, pool aastat venitati otsusega. No seda küll, jah. Et ühesõnaga see on niisugune kahtlane värk ja tähendab, ütleme nii, kui Hyundai ära läheb, siis on täiesti selge, et vastasel korral Rally 1 autodega olekski, Toyota lihtsalt sõidab. Ja sellest on mingi Toyota kapp nagu. No ja absoluutselt, et see ka ei, ja seal oleks. Aga oleks 10 autot, kõik Tänaku, kõik, kes üldse nagu on vähegi tippmehed panevad Toyotadega. Äkki oleks just põnev. No suvaline uit mõte praegu. Jaa, ei, kõik on tore, eks, aga miks peaks Toyota üldse mingit suurt palka maksma? Maksab kellele, milleks, mis see just täpselt, maksab parimale venna. Ja siis 2 M-spordimeest seal nõkerdavad ka seal vahel. No täpselt, ja maksab parimatel meestele miljoni, järgmised vennad saavad võib-olla 500 000 ja ülejäänud tahate sõita, palun, istuge autosse ja andke kuuma. Või tooge raha ja sõitke. Ja täpselt. Nii on. Nõnda, aga vahetame teemat, läheme kergejõustiku juurde. Johannes Erm võitis siis ise maailmameistrivõistlustel 7 võistluses hõbemedali, parandas siis veelgi oma EM-il püstitatud Eesti rekordinumbreid ja kerkis maailma kõigi aegade edetabelis 7 võistluses siis 10. kohale, 1 punkt maas sellisest legendist nagu Roman Šebrle, kes ma tuletan meelde 10 võistluses tegi sellise triki ära nagu 9026. Ja esimesena üle 9000. Just, et kui siin selle 9000 numbriga on Holger Peel vist on ringi käinud natukene, et tema arvates Johannes Ermi selline eesmärk tulemuse mõttes peaks olema seal, et siis kui sa nüüd need 2 asja kokku paned omavahel, siis vaatad seda 7 võistlust, vaatad, kuidas selles viimases 7 võistluses Erm näiteks oma tõkkejooksu tippmarki parandas, ehk siis näitas potentsiaali, et suvel 110 meetri tõkkejooksus võiks ka ikkagi toimuda päris korralik nii-öelda punktide korje, siis ei tundugi nii utoopia enam. Ja absoluutselt mitte, mulle muidugi on sinna pikk maad, ma hommikul tegin arvutuse korraks läbi, et peaaegu 200 punkti jääb tal isiklike rekordite summas Roman Šebrlest siiski veel tänase seisuga puudu. Ja, aga mis mulle tõesti väga meeldis, oli näiteks see sama Teivas hüpe, mis temalt olümpiamedali röövis,
ta sai kenasti 5.30 täis ja mulle, mis meeldis see, et ta läks ikkagi kulla peale välja. Noh, hõbe oli enam-vähem kindel, aga see, et 5.40 jättis vahele, 5.50 hüppas ja noh, nagu ise ütles, et noh, oleks võinud ära tulla, eks, et. See oligi huvitav, kas teile tekkis sukest tunnet nagu mul, et no võib-olla see tingitud ka see ajavahest, et noh, seda kohe päris ma ei viitsinud tõesti kell 4 üles tõusta ja vaadata. Aga ikkagi natuke minu sellest võistluspaigast, sellest võistlust üldse tervikuna ka. Mulle see EM jättis palju võimsama mulje. Aga see vahe ongi, kas sa saad primetime'il vaadata. EM-i võistlus nagu ise ja kõik see ütleme ka need sooritused nagu kuidagi olid nagu vingemad või see võitlus oli kuidagi nagu vingem nagu või noh. Et seal oli nagu seda oli nagu rohkem nagu, et okei, noh. Nüüd ma vaatasin ka seda, 1000 meetrit vaatasin see ralli ja need kõik olid ühel hetkel seal on ja aga vaatasin ka otse ikkagi selle ära ja noh, kuigi jooks oli ju seal ka vägev ja seal isegi väike pusklemine ja mingid asjad, eks ole, aga kuidagi nagu sellist pauku nagu sellest tulemusest nagu ei tulnud, et see üldse ei vähenda muidugi ERMi seda absoluutselt mitte, siis MM-i hõbe ja ülivõimas tulemus ja kõik see on nagu äge. Aga kuidagi mul jäi nagu teistsugune tunne nagu sellest võistlust sisse. No minu arust ta jäi selle pärast jah, et esiteks need võistlusajad olid hoopis teised, sa ei saanudki, kui sa ei olnud valmis kell 4 öösel üles ärkama nädalavahetusel, et siis nagu kõike seda sisse ahmida, siis sa ei saanudki nagu samasugust emotsiooni kätte ja mõnes mõttes olukorras, kus see oli siis 2 nädalat pärast nagu ühte nii-öelda nagu tipphetke ja päris sellist pingelist hetke, et Johannes Erm suutis selles olukorras ikkagi veel juurde panna, minu arust see nagu mõnes mõttes tegi nagu selle tulemuse nagu veel kõvemaks isegi, et seal oleks võinud natuke pingelangust sisse tulla, okei, ta jäi medalita muidugi EM-il, nii et temal nagu pingelangus selles mõttes ei saanud nagu tulla, et vastupidi viha ja ambitsiooni sai nagu juurde tekkida iseenesest ja valas selle päris hästi sinna välja, noh et sa rääkisid teivashüppest, see, et ta läks 1000 ka päriselt jooksma oli ka väga sümpaatne iga punkti pärast, kuigi mulle ausalt öeldes jooksu järel, neid järelmeid vaadates jäi natuke imelik mulje, et mis see Scottheim kartis seal, et tema vastu protestitakse, minu arust Erm ise oli seal, käitus päris kõvasti piiri peal, et minu arust äkki nagu seal tagakurvi minnes ja sealt tulles ikkagi 3 korda, olles ise tagumine mees tegelikult selleks hetkeks juba, pani ikkagi nagu konkreetselt käe siia nagu, tänu sellele ta mööda tegelikult saigi lõpuks Scottheimist, et tema oleks pidanud rohkem kartma. Ma arvan, sellest ei olnud nagu midagi, see oli nagu okei ja äge, aga noh, ei selge see, et nüüd selle kõige taustal ikka see suvist hooaega tasub nagu oodata, et noh, okei, 7 võistlus on tore, eks ole, aga ta on ikka siuke nagu, ma ütlen, mitte teisejärguline nagu vale, aga noh, ta ei ole nagu nii tähtis võib-olla kui see 10 võistlus ja kui nüüd 10 võistluse hooaeg tuleb ja Erm hakkab seal neid punkte kokku panema, et noh, seal see ootusärevus on kindlasti nagu veel suurem. Ja nüüd on põhiasi on ikkagi terveks jääda. Et tal oli ju ka enne seda sisehooaja algust oli ju, vaata ta ju käis teivast hüppamas siin tavalistes nii-öelda tossudes ja kõik muu, et ta jumala eest selle tervise korda saaks, aga tal on nii kõva tiim ümber, et ma arvan, et see tiim teeb kõik võimalikku ja parima, et kõik need treeningud ja asjad kõik toimiksid. Jaa, aga noh, seal on ka korras on erinevad asjad, et mida sa selle korras all mõtled, et noh, võtta see sama kõrgushüppe näide on ju, et seal tal ka mingisugune väike väänamine vist oli, mis sundis natukene tagasi hoidma enne MM-i, et ei seganud otseselt ega takistanud teda hõbemedalit ja seda supertulemust tegemast, aga samal ajal noh, kui sa tahad kõrgushüppes nüüd sealt 2 meetri tasemest jõuda tagasi oma sinna rekordikanti näiteks, ma ei kujuta ette, kui realistlik see üldse on, sinna 2.08 ja sinna kanti on ju, siis ta peab olema nagu korras ikkagi, et sa ei pea mingeid järeleandmisi seal treeningprotsessis tegema ikkagi. Jaa, aga nüüd on aega. See on selgelt, kui me räägime nii kõvast tulemusest nagu 9000, siis hakkavad need nüansid ja sentimeetrid, eriti kõrgushüppes, kus ma ütleks on nagu üks neid
kohti, kus nagu täna, kui sa paned ta nüüd kõrvuti kas või Roman Šeberlega näiteks või seda masti meestega 9000 punkti meestega, et noh, siis see on üks koht ja Odav ise kindlasti on siis teine koht, kus sihukese 60-meetrise viskega on no nagu keeruline 9000 kokku saada lihtsalt. No jaa, aga Erki Nool no okei, tema ei teinud 9000, aga tema kõrgushüppe oli ju ka ju üsnagi kesine. Jaa, aga see vahe ongi, et ta ei teinudki 9000, ta ei teinud ka 8900. Nii on, nii, aga läheme edasi nüüd siis jalgpalli teemadega ja laupäeva õhtul, ma ei tea, kui palju te seda mängu räägite, ma tunnistan ausalt, mul ta mängis ühe ürituse taustaks, ütleme mängu edenedes minu alkohetke, ütleme, kogus organismis suurenes, et mul võib-olla tähelepanekud jäävad võib-olla kõige teravamad enam, aga ma ikka nägin nagu ära, mis seal siis nagu toimus, et siis 1-2 kaotus tuli, noh siin kellegi näppud on see kirjutatud, et kas areng ei tule nii kiirelt kui tahaks. Noh, ma ei tea, kas see nagu õige küsimus on või kuidas areng peaks tulema, aga jah, no ütleme nagu sihukest väga võimast muljet jäänud nagu. No selles mõttes see küsimus on minu arust õige, et no Jaan ka siin bravuuritses eelmises saates, et et kui me siin teeme samme edasi, noh siis just Iisrael ongi seda sorti sats, kellest me peame nüüd mööda. Iisrael oli ikka selge. Kellest me peame mööda astuma, aga reaalsus, kui me nüüd paneme selle mängupildi juurde sellele jutule, noh siis oli ikkagi see, et kusagil 20 minuti kandist ja sealt edasi see on meie enda kolleeg Eigo Kaljurand tõi oma jalkapodcastis jalgpallistuudios välja selle fakti, et ühel hetkel olid pealelöögid 3-6 ja järgmisel hetkel 3-21 oli vist selline numbriline jada seal, noh, et kui me nagu nii hätta jääme seal ikkagi sellistel pikkadel perioodidel, noh, siis paraku ei ole midagi öelda. Ei olnud poolajal tunnet, et me suudame selle viigi ära hoida seal. Ja ei olnud jah, ja isegi no kaua võttis aega, et seda ei tulnud, aga ja ma ütles Eesti värav ka, okei, me läksime seal 1-0 ette küll, aga see. No see oli äge, selles mõttes äge, et see oli ikkagi välja nagu nii-öelda harjutatud asi. Harjutatud asi, aga ta tuli ikkagi nagu, kuidas ma ütlen, nagu sükest nagu seda audist viskega, et ta tuli nagu mitte juhuslik, õige sõna võib-olla, aga ta lihtsalt nagu tuli nagu, et ta ei olnud nagu mänguline, võib-olla nii mänguline nagu. No, mõnes mõttes isegi oli, selles mõttes just, et kui sa vaatad, et me ei hakkagi ju Iisraeli-suguse tehnilise satsi vastu kuidagi domineerima seal palliga, et peamegi nagu sutsama natukene rohkem ja antud juhul ju sutsati niimoodi, et selleks, et see olukord, see aut üldse tekkida saaks, oli vaja see pall sinna ette viia, hoida seda, Tamm sai sellega suurepäraselt hakkama seal paaris olukorras ja siis oli vaja lõpuks siis see välja või harjutatud kombin või ütleme siis selline nagu liikumine ära ka teha päriselt, et ta oli minu arust pigem just selline, milliseid väravaid meil ongi pigem lootust lüüa sellise vastase vastu. No vaadake, milline oli siis see nii-öelda Iisraeli esimene värav. See oli ju täpselt samasugune situatsioon, pall tuli karistusalasse, me ei suutnud seda klaarisime täpselt vastase jala peale ja siis posti ja väravai kaudu lõi selle ära, täpselt samasugune, sealt oleks pidanud selle palli kas lööma kaugemale või külje poole või mis seks, aga sealt lihtsalt pandi vastasele see pall jalale ja kusjuures ma olin ikka ääretult tige kogu selle pagalama mängu peal, kui ma vaatan, kuidas need Iisraeli vennad keerutavad seal. Peebu mõte vist oligi see, et nagu Iisraeli puhul nad tulevad nagu loogilise tulemusena, et kui sul on ikkagi mingil perioodil 15-0 pealelöögid, no siis tõenäosus ütleb, et see, kes see lõpuks läheb midagi sisse seal. Kuulge, vaadake, Iisraeli vennad mängisid meie karistusalas nagu koera. Me ei saanud ju palli kätte. Aga kas teile ei tundu, et see ongi nagu suht tavaline viimase, tihti peale on olnud sellised mängud ja kas see oli siin Rootsiga või kellega see oli samasugused mängud, kus lihtsalt nagu mängitigi kõks nagu see piiratud maa-alal, eks ole, ja ei saa nagu nende tehnikate ja kiirustega ei saa nagu hakkama. Ei saa nagu hakkama sellega, jah. Ja teine asi, eks ma rääkisin ka Eigoga, arutasime seda asja, ma küsisin Eigoga, et kui palju kordi meie mehed suutsid 1-1 vastase üle mängida. No põhimõtteliselt niisugust momenti ei olnud. Tähendab, nad ei suutnud kehavetsetega sealt mööda mängida, nad ei suutnud kiirusega üle mängida. Ja siis tuleb Iisraeli vend, eks ju, nii, ja võtab ette 2 meie
kaitsjad, kes seisavad kõik ees, vot niimoodi. See oli see, kus punane kaart tuli. Ja rahulikult keskelt läks läbi, on ju, siis oli ta vaja maha tõmmata. No kuidas niimoodi saab, et Iisraeli... Hea on siis ikkagi jõuame jälle sinna ikka klassikasse tagasi, et siis vaatad, kuidas üks Iisraeli mees on seal põhimõtteliselt Inglise liiga mees ja teine on mingi teise kõva liiga mees, just ka nii-öelda nagu ründe või poolkaitse faasis, on ju, ja siis jõuamegi tagasi selle sinu bravuuri juurde, et noh, jah, peab Iisraelist parem olema, aga noh, et mille pealt sa parem oled, kui reaalsus tegelikult ei anna sulle mingeid eeldusi. Ja kusjuures peatreener kõigepealt muidugi oli nördinud, et me ei viiki kätte ei saanud. Kuule, sul on jõuke turm tuli, milline lootus on, et nad seda ära ei löö. See oli tegelikult hea, et me ainult 1-2 tappa saime, kuigi no mingit vahet on, 1-3, 1-4 oleks sealt ka väga rahulikult võinud tulla. Ja teine see jutt, et nemad on tehnilisemad kui meie. Jah, ja pikalt tehnilisemad. Ja minu küsimus on, mis siis meil puudu jääb? Meil on ka samamoodi 2 jalga igal vennal all. Miks meie siis ei ole tehnilised? Mis on meie probleem? Ja sealt ongi nüüd viimasel ajal tulnud artiklideks, et meil on kõik see pagana noorte süsteemid ja noorte treeningud ja noorte juhendamine, kõik see on pekkis. Siis õpitakse tehnika selgeks. On ju väga, väga lihtne. Täna on siis Moldovaga mäng, vaatame. Ei näeks see nii-öelda tehniliste... Ei, õige, Moldavia, sorry ma. Ja mul oli ka, ma ütlesin Moldavia, siis... Ja mängisid olemakult Kišinjovis. Ja minult küsitigi, no meie noored kolleegid, et mis siis vanahärra arvates on Moldavia pealinn, loomulikult Kišinjov. Loomulikult, ne? Tarmo, mis sa tead see peal ja nimeks? Ei, ma kuulasin täpselt sama nagu tähelepanekuga seda sama juba mainitud jalgpallistuudiot, kus ka niimoodi Eigo üritas hästi korrektselt, mis see, Chish is now seda versiooni nagu kasutada ja siis jäin ka mõttesse just sama asjaga, et see on ju see vana hea Kišinjov, mida midagi lapsepõlvest mäletan. Jah, et täna siis vaatame. Jah, aga ma ütlen... Nad said ju, mis see 0-5 või mis sa said Norragast? Aga meil on Norraga mängivata, vaata. Meil on Norra vastu ka võimalus. Me oleme ju Norrat isegi vist minu meelest ajalooliselt võitnud või viiki mängida. Aga see ränd, mis sa tegid siin praegu, Jaan, on ju, ei ole nii palju Jürgen Hennile kui kogu jalgpallisüsteemile. Ongi, just. Et kuidas me tervikuna siis omame vähem nii tehnilisi mängijaid või füüsiliselt nii häid mängijaid ja nii edasi. No just, aga no kuule, ega sa ei saa, me oleme alles oma süsteemi üles ehitanud ainult 35 aastat, nii kiirelt ei jõua. Ei, nii kiirelt ei jõua. 135, siis ma saan aru, et hakkab esimesed tehnilised mängijad hakkavad tulema siis, kui 135 aastat on seda süsteemi üles ehitatud, ma arvan. Just. Ja siis oskad kõksida juba, ütleme, see Reimi selle kõksimisringi suudavad ära teha ühe. Aga huvitav, kas meie mehed suudavad ära teha selle kuldse ringi? Kuidas see oli? Jalgade peal, põlvede peal, õlgade peal, rinna peal, pea ja siis teistpidi tagasi. Ja ta tegi vist, kas tal ei olnud 10 selle kuldset ringi äris? Ta tegime nii ka, et kõksis võttis samal särgiseljast käis televisioonis näitamas. Sa ei mäleta? Mäletan. Lõvide lugu mäletan väga hästi. Nii, aga võtame siis järgmise teema, räägime laskesuusatamisest ja nüüd selgus, et Eesti laskesuusatamises käärib ja kõvasti käärib, et peatreener Stefan Lindingeriga ei olda rahul, aga ei olegi kellegagi olla, sest nagu selgub, et ega ta seal võistluste laagrites väga tihti ei käi. Ja see ei puuduta mitte üksikuid koondislasi, vaid kõik on nagu selle probleemiga hädas, samas ka alaliit. Ja siinkohal ma tahaks tõesti öelda meie suurtele kuulsatele noortele ajakirjanikele, kuidas on see võimalik, et Priit Pullerits, Tartus õppejõud ja tegeleb hoopis mingisuguste muude teemadega, suutis selle loo üles tuhnida, üles otsida, ta ei ole spordiajakirjanik, ta ei käi kuskil võistlustel. Ja meil on olemas ajakirjanikud, kes käivad MM-il, meil on ETV. Ma mõtlesin ETV kontekstis seda, et tublid mehed on kõik seal ja teevad ja on, aga kuidas siis seda
nad ju pidid ju nägema seda, et seal on ju jama ju. No nad nägid. Kogu aeg käid seal, sa pead ju nägema, et seal on jama, no kuidas sa ei tee sellega mitte midagi? Sest sa ei ole ajakirjanik. No jaa, no ei, no kuidas ei ole, no ikka ole. No ei ole, ta on tavaline reporter. No reporter ongi ajakirjanik. Ei ole, ta räägib ainult sellest, mis on teleekraanil ja siis esitab soliidseid ja sümpaatseid küsimusi. No aga probleemlood käivad ju ka televisiooni ja raadio ja nende juurde. Nad ei tee probleemlugu. Et noh, okei, see, kes nüüd tegi või teinud, aga jah, ütleme see lugu, kas teile tundub nagu naljakas, et kuidas meie laskesuusatamises niimoodi, et nüüd meil on suusatajad, võistlejad on vahetunud, põlvkonnad on vahetunud, aga need probleemid on kogu aeg ühesugused, et kogu aeg tuuakse mingi peatreener, siis korraks on nagu hästi ja siis on kõik väga pahasti ja see on nüüd juba, ma ei tea, see oli mingi 4.-5. kord nagu järjest. No tegelikult kas teile tundub nagu samamoodi, et see on nagu mingi veider muster nagu. Aga neid probleeme on siiski nagu erinevaid, et kui sa lähed päris Hovantsevi aegadesse, siis seal minu mäletamist mööda ühel hetkel oli ikkagi see, et me ise ei olnud nagu võimelised ka pakkuma selliseid tingimusi ja ma ei mõtle palka praegu siin, vaid nagu üldse koondisele. Ei, aga vaata, kui sa mõtled nüüd, oli see Läti see Sakars. Jälle osad ei olnud, aga Rahul ei olnud nõus, eks ole. Siis seal käis see, kas see Janno Prants oli korra 1 aasta seal vahepeal või? Jälle seal oli mingi, keegi ei olnud nõus seal, ei sobinud, ei meeldinud. Siis oli nüüd see Valgevene kutt, juba mul nimed juba lähevad meelest ära. Jälle osadele ei meeldinud. No nüüd oli see Lindinger. No okei, alguses osadele ei meeldinud, osadele meeldis. Nüüd jälle tuleb välja, et kellegi enam ei meeldi. Et see käib kuidagi nagu ühte moodi käib kogu aeg see, et kas siis need laskesuusatajad on tõesti kõik nii keerulised isiksused, sest et see jutt ei ole, et meil koondiseks ju sama, kes kõik need treenid läbi käinud, et koondised on muutunud juba ju, aga probleemid ikka nagu samad. No jaa, tegelikult seal oli tõesti see Hovantsev oli. Hovantsev, aga need kõik sõbrad ette, kõigil oli üks sama teema tegelikult. Jaa, aga saad aru, kogu sellest pundist ongi ainus korralik, tõsine treener ongi ju Hovantsev. Aga seal oligi ei, see Valgevend oli ka, mis see jamad, et viis selle Tom Ratševa ju maailmameistriks. Jah, ehk tema ka, aga selle Hovantsev, ta ütles see, et ma ei saa neid arendada mitte kuhugi, kui ei ole meil piisavat laagrit, piisavat seda, piisavat teist, piisavat kolmandat. Aga ma ei tea, kuidas alguses oli nüüd, kui see uus treener tuli, siis olid ju ikkagi osad Regina Oja ja olid ju väga vaimustuses nagu ei, seal oli kaks, kes olid temaga rahul, ülejäänud ju treenisid sahtnad ja asjad treenisid. No selle väikese vahega, et siin tuleb seda 2 aastat tundub, et päriselt ka nagu eraldi vaadata, et pärast tema esimest hooaega, mille tipp oli siis see, et Regina Ermits, ütleme siiski, demonstreeris siiski ju eriti maailmameistrivõistlustel nagu selget arengut ja ma arvan, et Rene Tsahkna ja see Kaasik ei oleks läinud ju sinna nagu tema õpilaseks esimese hooaja järel, ehk siis nagu tundus, et pigem see isegi kui seal mingisugused agad või kuskil olid sees, siis nagu üldplaanis ikkagi oli see tunnetus selline, et see esimene hooaeg läks nagu hästi ikkagi, aga neid probleeme, millele nüüd kõige rohkem viidatakse, ehk et see nagu äraolek, neid probleeme esimesel hooajal vist lihtsalt ei olnud ja kogu lugu, et selles mõttes jääb segaseks Lindingeri läbi, mitte küll, ma ei tea, see ei olnudki nagu ametlikult antud vastus, aga see mingi vastus, et ma lükkan kõik ümber, mis seal Priit Pullerit sul loos oli. Advokaadid ja asjad on ju, et see ilmselt selline reaktsioon viitab natukene sellele, et see teine pool nendest etteheidetest või rahulolematusest, et ta kuidagi emotsionaalselt ei ole võib-olla kõige tasakaalukam mingites kohtades, et see küllap peab ka siis paika, aga tundub, et see ei oleks võib-olla nii suur probleem isegi, sest nagu Kristo Siimer ka rääkis siin Õhtulehe loos natukene pikemalt, et samas ta oli ikkagi nagu nii-öelda nagu koondislaste taga, on ju, et suhtlemiskeerukused ilmnesid võib-olla mingites veidramates argiolukordades, aga jah, see, kui ta nüüd teisel aastal selgelt on ikkagi nagu ära olnud ja väga palju ära olnud, eeldatavasti siis mingitel isiklikel põhjustel, siis tulebki lihtsalt vaadata seda olukorrana, kus asi on nagu laiali lagunenud, just nimelt teisel aastal. Ja tegelikult ütleme, ega seal alguses oli ju ka probleem, eks ju, alguses oli palgata mees, kes ei ole kunagi treeneri tööd teinud,
kuskil tal CV-s on rääkinud, et Venemaa koondise ja kus pagana koondis. See oli kohe kummaline. No ta oli kummaline, ta oli risk, ütleme nii. Ei, mitte risk, vaid see, et no jah, risk, aga sa võtad tõesti inimesi, kes ei ole, sa võtad koondise peatreeneriks inimesi, kes ei ole nagu otseselt seda tööd teeks, mingi kõva, nagu mingi teadusmees, siuke abijõud või taustajõud, väga kõva ilmselt, võtad koondise peatreeneriks, minu arust see risk on nagu vale sõna, minu arust see on nagu siuke natuke hullus nagu ikkagi. Ja just sellepärast, et okei, tal võivad olla teadmised, aga treeneril on ju palju rohkem funktsioone, ta peab oskama suhelda sportlastega, vaadata, et nad enne võistlust ja pärast võistlust oleks kõik omadega rahul, teha korralikud analüüsid, sa pead olema kohal, eks nagu seal kirjeldati, tähendab, ma ei kujuta ette, et ükski treener, kes on tõesti treener, et tal on tõesti perekonnas on probleemid, aga siis ta ütleb, et vabandage, ma lähen ära, sellepärast ma ei saa olla, või siis jätab oma probleemid kõrvale ja tegeleb koondisega. See on treener, aga see, et noh, sa ei saa kahte asja ühendada. Järelikult ta ei ole treener. Ja no see tundub ilmselge, jah, loomulikult, et keeruline on neid asju niimoodi nagu kokku panna. Lihtsalt nagu tagantjärele on lihtne selle otsuse kallale nagu minna, et näed, ta ei olnud enne treener olnud, et mõnes pallimängus mõni mängija ilma igasuguse vahesammuta hakkab treeneriks näiteks, on ju, ja on neid, kes on kuidas öelda, ebaõnnestunud, siis aga on ka neid väga edukaid näiteid, kes selles asjas on nagu hakkama saanud. Et kui sa värbad antud juhul, siis sa Eesti laskesuusakoondisele peatreenerit värvates ja oma võimaluste juures, eks sa natukene peadki nii nagu Peep otsib legionäride seast ja kõik Eesti klubid otsivad mingisugust pärlik, keda keegi teine ei ole veel avastanud. Kein Einastega kahjuks jäädi hiljaks, õigel hetkel ei saadud näppu peale, on ju. Ja täna ilmselgelt ei ole Eesti laskesuusatamisel mingisugust võimekust, ma arvan, et Kein Einaste peatreeneriks tuua. Tead, küsimus on hoopis ka teistpidi. Kein Einastega me tegime ju intervjuu, ma ei tea, kas see läks intervjuust, see ilmselt läks. Ja küsin ka, et miks sa Eestisse ei tule ega taha tulla. Ja põhimõtteliselt tema vastus oli see, mul ei ole siin kedagi treenida. Eks võib-olla praegu oleks, kui ta saaksid tõesti. Pluss see ka. Jah, et kui ta Tuuli Toominga enda käe alla saaks kõik nii. Aga ta ütles see, et seal ei ole materjali, kellest vormida maailmameistrid, olümpiavõitjaid. Nii, aga teine asi on see, et kui me võtame tõesti nagu nii-öelda mängija, paneme ta treeneriks, siis tegelikult enamasti tehakse seda nii, et seda inimest tuntakse. Võtame meie Kostja Vassiljev. Me teame, millised on tema iseloomujooned, me teame kõik, et millised on tema teadmised ja kõik see ja selle põhjal panna. Aga kutsuda mingisugune austerlane, kellest meil ei ole mitte mingisugust sa tead, et ei ole, selles mõttes ma eeldaks siiski, et need, kes värbasid, üritasid tema kohta taustateadmist ka tekitada. No kui ta ei ole kuskil treener olnud, ta on lihtsalt teinud kuskil teadust, isegi seda ei teatud. Kas ta on olnud treener või ta on tõesti teinud ainult teadustöödeks? Milline on ta iseloom, millised on, nagu see ütles. Teine asi, ka see kogemus, vaata, et kui sa võtad mingisuguse mängija, võtame nüüd pallimäng, võtame sisse, võtad mängija, kes on olnud, ütleme siin, ma ei tea, koondise mängija saab näiteks treeneriks, siis tal on tegelikult need tsüklid läbi käidud nagu sportlasena, ta on näinud neid kõiki neid asju, aga ja olnud see asja sees ja ikkagi tekkinud on teatud kogemused, mida sa saad nagu kaasa võtta, aga tal ei olnud ju neid kogemusi kuskilt võtta. See on just see, et kuidas seda sellise hooaega seal, ma ei tea, täpselt üles ehitada, millal, mismoodi, see koondise peatreener, see on ikka päris suur vastutus. Ma saan mõni sportlane võtab, näiteks ma ei tea, Regina Ermis ütleb, et nii, ma tahan tema käe treenida, palkab ta endale eratreeneriks, see on kõik aru saadav, eks sul on koondis, sul on seal erinevad persoonid, sa pead see on see kogemus, et kuidas suhelda erinevate persoonidega seal suhelda ja selle asja nagu kokku panna, seda ei ole ja kui tuleb välja, et ta ei ole veel väga hea suhtleja ka, väga raske on siis sellise positsioonil olla, siis peaks olema tal kõrval mingisugune supersuhtleja ja kes seda asja nagu sisuliselt koos hoiab, eks ole, aga tundub, et praegu seda ka ei olnud siis. Ja lõpetuseks ma kuulasin seda ERR-i saadet Võimla, põgusalt ja mingid lõiku sellest ja väike Tiisler seal siis selgitas, et Norras olla palju treenereid, suusatreenereid, laskesuusatreenereid, nad ei mahu lihtsalt sinna Norrasse ära ja nii-öelda alaliit nagu üritab neid välja rentida ja väidetavalt siis Eesti alaliit kiikab praegusel hetkel Norra poole.
ja no veel lõpetuseks mulle tundub ka eriti lugedes ja kuulates neid kommentaare, kus ma saan aru, et selle ma ei tea, konflikti või probleemi parim enne mõnes mõttes on juba nagu möödas ka, et siin juba on osa atleete on öelnud, et noh, tänaseks nad on nagu pigem juba selja taha jätnud selle, et meest ei ole kohal või et mingid suhtlemisprobleemid on, et täna on pigem parem, et ta on kuskil eemal ja ajasime siin viimastel etappidel rohkem oma asja, et noh, see ei tundu nagu ühtegi põhjust, miks laskesuusaliit peaks isegi nagu minema üritama seda kuidagi veel nagu kokku traageldada või ära lappida. Nii, aga selle saate osa lõpetuseks räägime pisut sarnasel teemal ehk et ühest Eesti väga edukast koondisest, Eesti EP naiskonnast ja ühest lõputussaagast, mis on siis saanud näis siis kui pikaaegse lahenduse selle näol, et on tagasi saabunud peatreeneriks mees nimega Samuil Kaminski. No ta on väga kõva treener muidugi. See oli ootamatu käik nagu Jaan, ma aru saan. See oli nii ootamatu käik, et kui me eelmise saate lõpetasime, mis siin salata, siis Jaan ütles, et asi on paigas, aga rääkis ühest teisest nimest. Ja ei no see oligi tegelikult kummaline ja paljud nii-öelda vehklemid inimesed peavadki seda kummaliseks. Punkt 1, ma kõigepealt räägin seda, et Samuil Kaminski. Jah, et igati pädev treener, ta on Norra klubis, on töötanud aastaid treenerina, ta on olnud Irina Emrichi põhitreener, kes viis ta lõpuks siis kõik ta on olnud ligi 10 aastat naiskonna peatreener, ta on praegu Irina Emrichi peatreener, ta sobib sellele kohale juba sellepärast, et ta on neutraalne. Et ühesõnaga ta ei eelista kedagi. Kas see neutraalne on muidugi omaette küsimus, eks ta ikka Emrichiga nagu koos on tegelikult. Aga no mis niimoodi ei saagi lõputult vaadata, et kõik on kellegiga kuidagi nagu koos ja seotud, et päris sellist puhast tehte nagu nii ei saa ja ma ei näe sellest otseselt nagu probleemi tegelikult. Vaata, seal on see, et Irina Emrich on niikuinii koondises, kuna ta on Eesti edetabeli esinumber, punkt. Nii, aga mis oli nagu kummaline oli see, et siit saatest läksime ära ja mul oli tõesti täielik teadmine, ma siis päev varem, enne kui siis ära otsustati, mulle anti teada, ütleme nime välja või ütleme. No ühesõnaga, et oli plaanis hoopis teine treener panna meil siit samast Eestimaalt ja minu meelest oleks see ka hea valik olnud, kuna inimene on vääri. Ma oleks ka väga nõusnud sellega. Nii, absoluutselt, aga no seal tuleohtu oli ka siiski omajagu. Ei no tuleohtu on igal variandil on tuleohtu. Jah, aga siis oligi niimoodi, et ühesõnaga vaata, et kirjuta artikkel valmis, aga no öeldi, et okei, et homme siis juhatus nagu otsustab allkirjad all ja protokollil ja siis läheb loosi. Ja siis öeldi Samuil Kaminski, et mida pekki. Aga seal oligi see, et juhatuses oli hakatud ikkagi arutama, et see eelmine ikkagi ei sobi, toodi seal ära väga mitmed põhjused, mis on ka okei põhjus. Kui ise on õivatus sul. Jah, õivatus, liigne emotsionaalsus, kõik muud niisugused asjad ja kuskilt hakkas tilkus välja see sama Kaminski nimi jälle. Ja Kaminskile pakuti ka varem, aga temal on üks probleem, ta ei saa osaleda kõikidel turniiridel. Näiteks praegu ju läks Marrakechi ka naiskond ilma peatreenerita. Ja esialgu on siis selle hooaja lõpuni on see leping tehtud, aga see on üks väga huvitav konks, mis ma rääkisin nüüd need vehkleja otsustajad nii-öelda, juhatusliikmed on rääkinud, et praegu Marrakechis on siis nii-öelda treeneri parem käsi Irina Emrich. Ja nad tahavad palgata Samuil Kaminski nii pikaks ajaks, kuni Irina Emrich karjääri lõpetab. Ja siis võtaks Emrich koondise peatreeneri töö üle ja sinna maani siis ta saaks nagu kõrvalt õppida ja ennast nii-öelda selleks tööks ette valmistada. Vot see on nüüd siis nii-öelda pikem plaan. Noh, ma ei oleks selle vastu. Näe? Nii, laseme kõlli. Kiire vahemäng ja lähme nüüd kiirelt võrkpalli juurde. Tegelikult mina ei tea, kuidas teie olete, te võib-olla jälgite seda võrkpalli rohkem, aga see, et Eesti meistrivõistluste
finaalis mängivad 2 Lõuna-Eesti satsi, ehk siis Tartu ja Võru. Noh, ütleme niimoodi, et vahepeal ma oleks pannud pool oma nii-öelda säästudest Pärnu peale. Poole hooaja peal, siis kui nad hullasid. Kui sa Teppani triki ära tegid lõplikult, siis tundus, et siit nagu tagasi vaatamist üldse ei ole. No just täpselt nii, aga midagi ja said kindlalt Võrult tappa ja. No kindlalt nüüd mis oli 1-3, 1-3 ja 2-3 vist. No jaa, aga siis mängudega 0-3. No mängudega 0-3. Et see oli ikkagi väike üllatus. Ja teisalt mäletate, kui lahja oli Tartu hooaja alguses. Nad ei saanud ju kuskilt ei vedama ega Tartu mängis ikkagi TalTechi, kes nagu üldse on terve hooaja lahja olnud ju. No jaa, aga mäletate hooaja alguses. TalTechi ja Selver, TalTech, neil on mingi. Ei, see sama kombo ikka, jah. Ikka sama kombo, jah. Ja TPI. jah. Ja ABC. Ja. Aga selles suhtes see Tartu sinna finaali saamine, see on nagu ma arvan, et see oli nagu loomulik asjade käik ja aga see Pärnu 0-3 kaotusmängudega oli ma arvan küll üllatus, ma arvan nende endile ka, et see nii läks. Aga jälle, ma ei tea, jälle asi on minus või? Kas see võrkpalli poolfinaalit nagu lati alt läbi läinud nagu nähtavuse poolest või? No, muid asju oli nii palju. Nad sattusid ikkagi kõige hullemal ajal üldse vist põhimõtteliselt, et olgu ta ralli, siis sama kergejõustik, siis erinevad suusatamised, laskesuusad, asjad, pööd lõpetavad draama igale maitsele, mis seal naistele oli. Värgid, särgid. Nagu totaalne virvarr põhimõtteliselt. Kas äkki veel, Kossuga päris vist nagu ei kattunud päris Graamo reedel oli veel ju pool see veerandfinaal ka Eesti-Läti liigas näiteks. Ja, see ikkagi see tähelepanu läks nagu mujale kuidagi või kuidagi samas mingi 4 võistkonnad mängib nadi nagu ikka. See Eesti võrkpalli ees nagu nadi minu arust. No jama, mis 4 võistkonnad, jaa, mis asi? Ei muidugi, aga üks... Võrkpalli võrrata, me oleme mingi võrkpallimaa ja siis Eestis on praegu mingi 4 võistkonna madistada oma vahel. Ja ka öelda, et see kuidagi nagu seda poolfinaali sära ära võttis. Mis asja ta ikka võtab? Aga muide, see on kummaline, ma aastaid tagasi, 4, 5, 6 aastat tagasi tegin ju vist mingil segastel asjaoludel just vaatasin neid, kas ma võtsin kõik spordialad või sportmängud Eestis kokku või vaatasin ainult võrkpalli, oligi see, et ma vaatasin, mitte kunagi üle 7 võistkonna ei ole olnud, kuigi sa mõtled, et võrkpall on tõesti Eesti tšempionaadil võiks olla ka rohkem. Mäng, mida tuleb iga üks toksida, eks ole. No ei, aga kui sa tahad, et sul liiga ikka mingil tasemel oleks, siis mängid lõputult ka ei ole. Kosmos näeme ju sama, ei ole lõputult siiski seda. Ei ole, mängida küll. Sinna jõuame siis. Nii, aga nüüd... Mul on tükk aega kipitanud juba kirjutada üks arvamuslugu kogu selle eelmise nädala jura peale, mis... See on teretulnud. See on teretulnud, jah, kusjuures... Kes see pole veel ainult eelmise nädala, et see... Ei, eelmise nädala. See ikka paneb edasi. See läks nagu... Nugade peale. Ei, mis nugade peale, aga see on nagu kõik hakkasid midagi arvama, kes nagu mitte midagi asjast ei tea, hakkasid ka arvama. Aga nagu aru saame, varsti saame teada, kuidas ikkagi tegelikult. Aga mis nüüd seda võrkpallifinaali puudutab, siis... Ma olen nii Võru poolt, kui veel olla saab. See linn vääriks Eesti meistritiitli. Ei, vana võrkpallikant. Ei, absoluutselt. Palju seda mängijat tulnud. Meil omaaegselt pool koondist oli Võru vennad. No just, et siis vähemalt mul on, mida fännata ja kindlasti heidan finaalidele pilgu peale. Kusjuures käisin Võrus eelmisel nädalal, veel paar ööd ööbisin seal isegi. Kiidan kõik kiitvad hinnangud Võrule loomulikult heaks ja Võru piirkond. Ei, Võru üldse on tore koht, mulle kõik see ümbruskond ka seal. Ja, nõus. Aga meie vahetame teemat, läheme korraks talispordi juurde veel tagasi. Ilmselt suurema talispordi hooaja kokkuvõtte võtame järgmises saates plaani, kui siin rallisid ja muid asju on vähem mida menetleda, aga Tallinna Lauluväljakul peeti siis eelmisel nädalal MK-etapp, suusasprint. Seal salata nägi nagu äge välja selles mõttes ikkagi, et midagi teistmoodi kui see, mida me teleri vahendusel enamasti MK-etappidel näeme. No kas või vaatasid neid lahti kaadreid näiteks või mingid kohti vaatad ja sa nagu mõtled, et ma ei... Lahti, see täitsa okei, rahvast küll. Ei, rahvast on... Mingite nurkade all näevad ikka kuidagi nagu väga imelikud välja. Ei, aga vaata, siin ongi, mis on äge, see ongi see nagu see
kui jalgpalli mängitakse kergejõustikustaadionil on hoopis teine asi, kui on tribüünid kohe väljaku kõrval ja siin oli ju, rahvas oli kõik täpselt ümber, algusest lõpuni oli ju ümber selle raja ja noh, ta sai kõva emotsiooni ja just sellest sprindivõistlusest võib kujuneda, ma kujutan ette, et pooled pealtvaatajad teadnud suusatamist midagi, läksid lihtsalt sinna kohale melu nautima, Smilersit vaatama. Palju see rahvast lõpuks oli, see on teada number keskust läbi või? Jään võlgu vastuse. Ei, aga seal oli ikka päris, tähendab, kui sa vaatad seda võistlust, siis tundus... Ma nägin, muidugi palju see oli kokku. Ei tea, aga vähemalt tundus, et vähemalt 100 000 inimest oli kohal. Ei no vähemalt tundus nii, noh. Jah. Aga asisema küsimusena ikkagi, päris napilt jäi puudu Mariel Merli-Pullesel. Jälle, aga jäi puudu ikkagi sellest, et nüüd ka järgmine samm teha, ehk siis esimesest nii-öelda play-off ringist edasi minna, et aina enam tundub, et ikkagi nüüd olümpiahooajale vaadates ootus number 1 Eesti suusatamises praegu. No nii palju kui mina arvan ja nii palju kui ma näen ja ma olen ka rääkinud, mul on niisugune tunne, et ta on raudne veerandfinaali sõitja, kui tal oleks rohkem kogemust, et ta teaks, kuidas oma jõuvarusid ja kuidas võideta. Ju siin läbi järgmise MK-sarja ennast neid kogemusi saada ja teha. Nii, järgmine asi on see, et ta peaks nüüd endale kindla sihi seadma kuni olümpiani täiega pühenduda ainult suusatamisele, mitte millelegi muule. Järgmine asi on see, et suusaliit peaks talle tagama absoluutselt kõik võimalused, kõik mida ta tahab. Leida talle treener, füsioarst, et kõik tal oleks, et ta on tõesti võimeline seda tegema erinevalt näiteks meestest, eks. Mehed ei saanud jälle, mis nad olid, mingi 50-ndad, 60-ndad. Et okei, meeste poole peal on ju ka edulugu Alevi hooaeg kindlasti, aga siin juba vanuseline vahe sprindis. Aga suures pildis saame rääkida ju väga edukast hooajast ikkagi selle vahega siis et mis puudutab seda sellisel kujul panustamist, nagu sa räägid, mitte et Alevisse ei peaks seda enam tegema, vastupidi, täna on ta suuteline, ma usun veel võib-olla arenema isegi, kuigi 3-ga algab tema iga vist, on nii, aga Pulles on täpselt selles faasis, kus praegu on natukene nagu siuke make it or break it olukord, et meenutame, et tuli USA-st tagasi, kõhkles isegi, kas üldse jätkata sportlase teega või kasutada ära see haridus, mis ta sai ja asuda hoopis muudele radadele, mis tähendab, et täna on see hetk, kus panustada, luua kõik eeldused, et äkki ta teeb nüüd veel, kas või sammu või 2 edasi ja saab selle tunde ninna, et okei, ma tahangi nüüd 10 aastat näiteks olla siin ja jahtida need kõige suuremaid tiitleid, mis muudaks ju Eesti murdmaasuusatamise nagu pilti totaalselt, kui meil sellise potentsiaali ja ambitsiooniga sportlane tekiks nüüd. Ja kui me räägime kohtadest, siis sa saad poolfinaali, veerandfinaalist poolfinaali automaatselt 12 hulgas. See on nüüd see, et millest meie praegused suusatajad ainult unistavad ja sealt siis on veel ju poolfinaalist on veel kõrgemale võimalik tõusta, et me räägime ikkagi esikümne suusatajast ja võimeid tal on, oskusi napib. Nii ütleks mina. Okei, aga võrkpallil on jälle suvi tulemas ja koondis tulemas ja vanameister Oliver Venno, kes nagu tundub, et oleks nagu mingisugune nagu rauk juba, eks ole. Kõigest 34 aastane teatas siis, et ta koondise suves kaasa ei löö, et vanus on juba sealmaal, et ei jõua terve hooaega suvi läbi mängida, ta on suvel olla perega ja puhata ja ma ütlen, et ma ei tea. See Oliver Venno, mulle meeldib, et ta nagu mängumehena on kõva ja ta nagu pullkuju ja kõik ja kus 34 ei ole mingi vanus, et nüüd ei jaksa siin koondist aidata, tere hommikut ja ta on varemgi neid ju vahele jätnud igast asju, et ükskord jäeti vahele ja kus me saime kõrvetada ja 3 kilo ülekaalus oli. Aga ta on ise ka ikkagi jätnud neid ja ma ei tea, võiks ju ikkagi koondise eest ikkagi mängida. Ja Peep, me ei tea tema tervist. Ma ei tea, võib-olla mingi vigast, ma ütlen tõesti ei tea, ta on mänginud aastaid ju seal siuksel maal, mida me ei tea nagu suurt mitte midagi, aga no kahju. Aga kus just hooaeg lõppes, ma sain aru. Tuli meistriks. Ma ütlen veel kord, et kui ma selline tunne, Oliver Venno oleks mingi 40 juba, eks ole, aga teate 34 alles ja see ei ole veel nagu mingi nii
ülivana mees nüüd, et ta ei jaksaks nagu. Ma mäletan siin mehed mängisid siin Aavo Keeled ja Gert Toobal üle 40 pluss veel mängis koondises, nad ei väsinud ära siis. Seda enam, et me praegu ei räägi sellest rajust suveversioonist, mida siin vahepeal tõesti mitu aastat oli ja mis lõpuks ma arvan aitab kaasa päris palju sellesse, et mängijad pigem varem lõpetavad koondisega ära kui hiljem, et kui ikkagi nagu järjest peaks selliseid suvesid, kus sul on see mis iganes Euroopa liiga või maailmaliiga ja siis veel mingisugune EM-valikturniir otsa tulema või finaalturniir isegi sinna otsa, et kui see kombo kõik paned kokku ja iga suvi tõesti sul klubi hooaja vahel selline asi nagu juurde tuleb, siis ma arvan, et 34-selt enamik vendi tõstavad käed lõpuks. Aga antud juhul on see asi nagu leebemaks läinud ikkagi. Seda uudist lugedes mul tuli hoopis teine mõte pähe. Et kus on meil need noored? Venno tuli ju ülinoorelt jõudis ju koondisse. Järgmised kõik see Robert Täht ja Rene Teppan. Noorelt kõik koondisse kohe tegijaks. Siis Peep, seesama sats, kes esimesena EM-finaalturniirile pääses. See sats oli ju juunioride MM-il ju mängis, oli nii? Võrgu sats. Ja. Just. Et sealt oli meil kõik noort praegu, kes meil on nii-öelda täht, mitte nimeliselt, aga funktsioonilt täht, kes tuleks ja murraks ennast sinna nii-öelda esikuue sisse ja hakkaks tegema. Sõltub, mis vanuses sa otsid neid, jah. No niuke 18-19. Ja Märt Tammearu on 24. See ei ole kerkinud viimase, ütleme, aasta paariga selgelt täheks ikkagi, aga jah, ta ei ole selles vanuses, mida sina siin praegu otsid. Jah, aga kus nad on? See oli retooriline küsimus. See oli retooriline küsimus, jah. Jah, nii, minu teema. Anett Kontaveit, meie tennisestaar, kes pakkus meile kõvasti elamusi ja nii-öelda viis meid tennisse juurde. Millal te viimati telerist tennist vaatasite? Ma mõnikord õhtuti, kui lõksin telekanaleid, mõni mäng seda tuleb ette, aga ma vaatan seda lihtsalt nagu juhuslikult nagu, et tõsi, et see ei ole kindlasti enam selline, kui oli Kanepi aeg või oli nagu Kontaveidi aeg, kus vähemalt naiste seal neid kõiki asjad sa nagu teadsid ja vaatasid, et see päris ruttu kaob see ära tegelikult. Just. Ja muidugi siis noor nagu ema ja pereema, eks kasvatab last, aga see pole teema on see, et võitis Eesti suurima padeli või kuidas seda hääldab? Padel. Väga tore mängus, et mina mängin seda. Ja võitis siis paaris mängus, nad mängivadki paaris seal, eks üksi mängida ja Eesti suurima turniiri ja mis siin imestada, kuigi ta ütles, et on ääretult keeruline, et tuleb need tennisselöögid ära unustada ja siis ennast viia nii-öelda padelilöökide tasemele. Mina ei oska midagi öelda, mina, kes ma olen eluaeg tennist mänginud, ma ei taha seda padelit näha ka, see ei ole mingi, see on mingi, ei ole, see on mingi. Sa mängiks see mitte kunagi. Ei sellepärast ma ei tahagi mängida, et ma mängin tennist. Näinud oled? Muidugi olen. Kuidas sa kus näinud oled see? Ma ekraanilt sealt kuskilt, ma võtsin ka YouTube'is lahti praegu, et sa oled mängid või? Ma ei ole mänginud seda, aga aina rohkem ma näen. Ma olen 2 korda mänginud seda, väga tore mängid. Ja aina rohkem ma näen enda ümber, kui massiliseks see padel on läinud. Aga mis see vastu on siis? Sellepärast, et see ei ole tennis. Keegi ei väidagi, et tennis. Pole öeldud, et tennis on. Squashi ka ei tohi mängida. Squashi või sellepärast see on squash. Nii, padel on padel. Ei aga tennis... seal on ka seinapõrkide asjad. Ei, aga tennises ei ole ju seinapõrkid. Mis see puud? Kurat, Jaan, kas sa oled loll või sa mängid loll? Ei, tennisistid... Ma võin sulle Jaan öelda. Miks sa golfi mängis? Golf ei ole tennis ju. Ei, golf on hoopis muu asi, see on muu mäng. Kus juures padel ei ole ka rallisõit, seal on auto. Ei, oota, stopp. Tähendab, ma ei taha kuulda ega näha eriti ka sellest discgolfist, sest see ei ole golf. Golf, kui inimene tahab mängida... Olge te Ossile ka seda ütelda või? Muidugi. Kas seda karda, et poiss nagu... Aga ta mängib õnneks golfi ka. Aga ta mängib discgolfi ka? Jaa, ei muidugi. Ja sa ütled, et Kristi, mida see Tatar Lätt on tont või? No põhimõtteliselt, kui tahab golfi mängida, mängigu golfi. Nii, ja... Kas lauatennis on ka jamps, ma saan aru?
ei, lauatennis on hoopis teine. Ehib ennast nimega tennis veel. Tead, mis erinevalt ping-pong ei, table tennis on ametlik nimi. Eesti keeles on ta ping-pong. Ei, ma saan aru, aga erinevalt padelist ehib lauatennis ennast veel nimega tennis. Ei, aga see ongi teine mäng. Tegelikult, mis mind ärritab, mul mitmed tuttavad, kes mängisid tegelikult päris heal tasemel, nii-öelda heal tasemel tennist, nad mängisid Eestikatel neid veteraniturniire, võitsid ka medaleid ja kõik nii. Ja siis nad ütlevad järsku, oi, tegelikult on see padel niivõrd äge mäng, et lähevad sinna mängima. No kus see meeldib neil? Mis see probleem? Ei ole. Ei ole, jaa, mängid, ma ütlen, on äge mäng. No sa tennist ei oska, sellepärast lähedki mingite pehmode mängu. Parem kui sina. No kindlasti ei oska. Nii, aga... Sa ei oska ühtegi mängu, vaat miks oled. Jah, jah. Nii, selle saateosa vahemängu lõpetuseks küsime aga, et mis on ikkagi lahti Tartu Kossusatsiga, et kui juba ma noorreporteritest ei hakka rääkima, aga kui juba selline kogenud reporter nagu Ville Arike kasutab siis Eesti-Läti liiga esimese veerandfinaalmängu kajastamisel väljendeid nagu hullumeelne Riia saun, et siis peab ikka midagi nagu viltu olema, see on selline jätk sellele LU kaotusele, mis kukutas nad siis kuuendaks. See mäng on nüüd samasse õhtusse, kuhu ka see jalgpall, kus ütleme ei vaadanud nagu täispingiga seda, vaid mul oli väike üritus, parajasti käisid, aga jälle ka see mäng käis ka taustal, kuna see oli nagu saunaüritus, sai rahulikult seal. Sauna jälgida, ma saan aru. Sai nagu jälgida seda, ja sai sauna ka jälgida, jah, õigus. Nii palju, kui ma nägin seda nüüd, et jah, ütleme, Tartu muidugi ei mänginud hästi, see on ka selge. Aga teisalt see, et sellisele mängu võitis, selles mingit üllatust ka ei olnud, et Selli oligi selge, minu silmis ka selgelt soosik selles mängus ja selles paaris, et kas see pidi olema nii, et Tartu viskab esimesel pool ainult 16 punkti ja kindlasti see nii ei oleks pidanud olema, aga mis on lahti selle, no midagi lappab seal selles mõttes, et ma näen see kontrast antud juhul on ju see, me nägime millise võistkonnana tuli siia Liepaja mängima Kalev Cramo vastu, no nagu jõhkralt hammastega kinni ikkagi ennast päris ebamugavaks tehes. See on ju moodus, millisena, kas just täpselt nagu copy-paste'ina, aga vähemalt mingeid oma eelisid ära kasutades peaks ka Tartu üritama seda teha, aga absoluutselt nagu ei õnnestu. Jaa, vaata, siin on kaks asja. Üks asi, räägime selles hammastega kinni, selle agressiivsuse või sellest. Siin räägiti ju, et Tartu tegi mingi kõva treeningsüklina. Võib-olla seal läks midagi arvestusega valesti ja lihtsalt nad ei ole sellest välja tulnud veel ja jalad ei tööta nii ja sa ei suuda niimoodi olla. Teisalt jälle, ega seal ei ole väga selliseid persoone ka, kes võib-olla päris niimoodi seda mängu mängiks, et on nagu teistsugused mehed on seal. Ja kolmandaks on nüüd see, mis nende nagu sükest enda seda rünnaku poolt ja seda, et selle mängujuhi vigastus ja lahkumine ikkagi see on ikkagi päris valus, see ei ole päris nii, et võta nüüd selle venna, tõid küll selle mingi iirlase või kelle seal tõid asemel, eks ole. See ei ole päris nii, et nüüd üks läheb, teine tuleb ja kohe asjad sujuvad. Ei ole niimoodi, et selle mängujuhi kaotus, kes tegelikult oli hakanud siin ikkagi väga hästi mängima ja oli... Sa mõtled nüüd kumba? Härrist või seda Pursieri? Ei, Härrist. Nüüd peale karikamängu seda õlavigastusega. Et tema kaotas, tema oli hakanud ikkagi nagu hästi mängima ja tassis seda võistkonda nagu mängu tervikuna, et ma arvan, tema kaotus on löönud kõvasti jalgu alt ära ja seda praegult ei ole suudetud tagasi saada ja see mõjutab kõikide teiste meeste mänge ka. No nii, näis, kuidas sealt siis, kas ja kuidas sealt siis Kosumist veel tuleb, natukene oma loomingut ka siia saate sellesse osasse veel, tundub, et Peebu saame nüüd käima tõmmata, üks nädala numbrikene viimasest nädalast, ehk siis kesknoor reporter Kaljurand lõi kokku, et Eesti-Läti korvpalliliiga põhiturniiril teenis vaid 3 Eesti noormängijat sünniaastaga 2005 ja hiljem, vähemalt 112 minutit hooaja peale mänguaega, Läti omasid oli selliseid aga koguni 13 ja isegi ilma LU-ta 7. Kus siis on, Peep, need meie 20-sed ja nooremad? Miks nad ei mängi? No ei, ma lugesin huviga seda lugu ka. Miks ta Keskerakond vastanud? Ei no selles mõttes, et noor reporter ei ole, aga kogenud reporter ka ei ole.
Heigo Kaljurand. Ja ta on vanust. No jaa, ta on ju, ütleme, tööstaažilt on noor reporter. Jätame selle asja nüüd paika. Et ei tea, kus nad on, küll et meil ka need 2005 kutid ju ikka natuke mängivad, et ma saan aru, seal oli võetud 112 minutit oli see võetud see mängu ajal. 4 minutit per mäng. 4 minutit per mäng, jah. Keskmiselt, ega nüüd 7 ja 3, seal ju väga suurt vahet ei ole, ma selle, LU ongi selge, et seal ongi kogu võistkond koosnes ju suhteliselt noortest, on ju, seal oli väga palju neid päris noori ka juures, loogiline. Kas meil võiks neid rohkem olla? Jah, võiks rohkem olla. Kas sa Eestis, ma küsin täitsa asjaliku küsimuse selles mõttes, ilma mingi ajamata seda mingiks intriigiks. Sa ise olid U20 koondise juures, seal küll 2005 vist oli mõni üksik on ju. Aga kui sa nüüd võtad need samad 2005 ja 6 ja 7, ütleme, kes võiks olla potentsiaalselt siis need vanused 18, 19, 20, kes siin praegu selles statistikas Eesti poole peal saaks seda pilti paremaks teha ja jätad välja need, kes välismaal mängivad. Et kas sa näed Eestis või kui palju sa näed Eestis nagu tegelikult ka neid selliseid mängijaid, kes siis olgu ta Keile Kuulbet, Keile KK, Pärnu Sadam või Taltek või mis iganes sats siin meil, Kalev Cramost võib-olla ei maksa veel rääkida, suudaksid siis päriselt nagu mitte lihtsalt avansina saada minutit, vaid nagu aidatagi. Aga et sa peadki nüüd võib-olla selles vanuses ikka natuke avansina andma, ma arvan, et ka need Läti klubid ongi seda nagu hästi teinud, ongi teatud meestele avansina andnud neid minuteid ja tänu sellele on see ka tulnud, et ei muidugi on sellised mängid olemas ja ma ütlen nii, et kindlasti oleks mul endal ka satsis üks mees, kes oleks selle piiri, ta on 2006 iseenesest, oleks selle piiri ületanud, ta oleks praktiliselt terve aeg vigastatud olnud. Et nii lihtsalt on, et ma arvan, neid vendi, kes on nagu võimelised seal natukene juba mängima selles vanuses, neid nagu on. Ja neid, ma ütlen veel kord, et küsimus, et kas neid võiks nagu julgemalt kasutada, jah, võiks, aga ma ei poolda ka seda, et me päris niisama nagu anname neid võimalusi kogu aeg, et nad peavad seda ise ikka ära ka teenima ja näitama, et nad on selleks valmis. Et aga ma ütlen, Lätis on mängijad rohkem, Läti valik üldse suurem. Läti enda mängijate valik on suurem ja mind nagu nii palju, siin on palju räägitud sellest, ma ei mäleta, kas eelmine saade rääkisin ka, aga me oleme omavahel rääkinud ja minu arust kas Raudla või keegi on oma podcastis ka välja toonud selle, et mind see nagu see 2005 ja nooremad ja see on ikka veel päris lapsed, et palju nüüd seal mängib 7 või 8 meest, see ei olegi nii oluline, et küll nad sealt tulevad peale, aga minu arust suurem mure on just nende vanemate Eesti mängijate vähesus, see on nagu see põhiprobleem tegelikult. Aga need on ju omavahel seotud ikkagi mingi ei ole omavahel seotud, meil lihtsalt teatud vanuses mängijad loobuvad kergemalt ja kiiremini kui lätlased. Ja aga seesama, kui sa võtad selle Läti tüübi, ütleme ühe nendest 7 või 13 näiteks, kes 20-selt või 19-selt on seda võimalust saanud siis ja võib-olla ka ära kasutanud ja arenenud tänu sellele paremini, siis ta võib-olla 21-selt on ka oma mingi turuväärtused tekitanud suurema kui see meie 21-2, kes seni ei ole seda võimalust veel saanud ja kes nullist põhimõtteliselt peab hakkama ajal, kus ta on juba nagu tudengiaast ka võib-olla väljas varsti juba, peab hakkama siis midagi üldse nagu ehitama, et need asjad natukene on seotud omavahel. Ei, ma ei tea, ega keegi ei tule 21 aastast kuskilt tühja koha pealt järsku, et ma nüüd tahab kossu tegema. Vennad on kõik teadvad kogu aeg. Mõte on see, et sul on 21-2, kui sa seni ei ole saanud seda šanssi, palju lihtsam teha see otsus, et okei, tundub, et must vist ikkagi, ma ei tea, kas või Eesti keskmist palka teenivad korvpallurit ei tule, lähen parem, ma ei tea, olgu ta fotograafiks või millekski muuks. Ma ei ole päris kindel, et 19-20 aastane peabki ilmselt veel vägisi šanssi saama, et ma võtan enda võistkonnast ka, mul on see Christopher Lenk 2004 kutt, see aasta selgelt nagu tuli üles, nüüd ta on vist 2004 ja ta saab 21 selle aasta lõpus, ta on aasta lõpu poiss, ta on 20 peaaegu, 20 aastaselt tegi nagu esimese siukse enam-vähem normaalse hooaja, eks ole, aga see ongi umbes see aeg, nagu millal sa pead nagu hakkama mängima, et ega neid mingi supertalente nagu see mingi, ma ei tea, Vaaks või mingid üksmehed, neid ongi vähe ja need ülejäänud on ikkagi üldiselt toodud ju sinna üles ikkagi teatud avansina, et see nii on. Nõndaks ja
ja nädala tsitaat ka siia juurde, mis toob meid jalgpalli teema juurde tagasi, vastab võib-olla mõnele Jaani küsimusele, ehk siis 17-aastane Patrick Kristal on veetnud Saksamaal nüüd siis Kölni klubi juures, õigemini duubelmeeskonna juures mõned kuud ja juba saab öelda, jutumärgid algavad, natuke teistmoodi ja laiem olen küll, jõusaali osa on võrreldes Eestiga rohkem sprinte, võhm ja kõik on muutunud. Ja siit ongi küsimus, mida meie jalgpalliklubid teevad noortega, kui Saksamaal tehakse nii. Et kui see kontrast Just. Kristali jaoks, kes kusjuures oli Paide linna meeskonnas ikkagi nagu mulle tundub justkui nagu maineliselt väga heas kohas, et kui see kontrast nii kiiresti juba seal on välja löönud, siis natuke see küsimus tekib küll. Ja enne seda, kui meil oli Häberli oli peatreener, mäletad, kui räägiti, et tema toob Saksamaa nii-öelda jalgpallikultuuri Eestisse, kus jalgpallikultuur on, kui Saksamaal pannakse palju rohkem kangi selga, tehakse rohkem sprinte, võhma, kõike treenitakse, tähendab, treeningkoormus on suurem, füüsilise ettevalmistuse osa on suurem. Mida kas meil on tõesti ei ole meie treenerid viitsinud? Ei no asi ei ole viitsimises, vaid ma ei tea, kogu süsteemis on ju, palju sul üldse treenerid on ja nii edasi, kõik algab sellest. No eks see hakkab kõik nendest ju ka vahendisest, mis võimalused sul on üldse nagu pakkuda. No ma ei tea, sprindi jooksmiseks ei ole erilisi vahendeid. Jaa, no kas jälle ma küsin veevad, kas oled loll või sa mängid? No mis ei näe ju, ilmselgelt ei pandud Patrick Kristalile, ei astunud ligi mingisugune esindusmeeskonna treener ja öelnud talle, nii, jookse nüüd siin 3x60 lõike. Et käib ikka natukene süsteem. Ma räägin sulle, et see, et kui palju sul neid taustajõul, neid treenereid ja asju on, see asja tegelikult sellest ju sõltub. Sellest ju sõltub. No me räägime kogu aeg korvpallis ka, et kui meie noormängid tahavad välismaale, seal tegelevad siin, ma ei tea, 4-5 treenerit seal kogu aeg on saalis ja teevad. Meil ei ükski klubi endal lubad, Audentes ei saa ka lubada endale ju 4-5 treenerit. Millest me räägime üldse? See on erinevad maailmad, sa räägid, et see ei loe, muidugi loeb, mis ei loe siis. No ja, aga siis me ei oota, siis me peamegi leppima nendega, et me saame Moldovalt keegi räägib midagi leppima, ma lihtsalt räägin, kuidas olukord on. No jah. Ja noored peavad siis mõtlema, kas nad tahavad olla patserid või siis nad tahavad midagi tõsist korda saata, siis tõmmakugi väljamaale võimalikult kiiresti ja seal hakatakse teiega tõsiselt tegelema. No ja siin jalgpallsüsteemina või siis klubid peavad mõtlema, et kuidas ikkagi suuta luua need tingimused mingiski kohas, et sa ei pea välismaale minema selleks, et leida enda ümber nii palju personali ja nii palju know-how'd ja nii palju tähelepanu, mida sa selles eas võib-olla vajad. Aga laseme kõlli. Unibetis saad tasuta vaadata aastas enam kui 50 000 mängu otseülekannet. Seda isegi mobiilis ja tahvelarvutis. Unibet, mängijatelt mängijatele. Nõndaks, räägime siis meie ennustusvõistlusest. Ja ennustusvõistlusest on meil rääkida siis nii palju, et eelmise nädala saldo oli Jaan 3, mulle 2 ja Peep 1 punkt. Olles nii? Ainsa punkti said sa selle eest, et Johannes Erm sai medali. No, mina sain 2 punkti selle eest, et Eesti jalgpallikoondis ei saanud punkti Iisraeli vastu ja et Toyota võitis Keenia ralli ja Jaan sai kõigi 3 eest siis. No mul oli seal ikkagi pantud nagu ralli ikkagi Hyundai peale nagu tead. Reedel ma juba vaatasin. Ja mul oli ka mõte, et pagan küll. No võt. Ehk siis üldseis Jaan 14, Peep 11 ja mul on 10 ja uue nädala esimene küsimus puudutab siis, mis järjekorras võtame? No alustame korvpallist. Kas BC Kalev Cramo vormistab, see on siis täna õhtul, jah, Liepajas edasipääsu Eesti-Läti liiga poolfinaali? See on raske küsimus, see on raske küsimus. Aga mul on see Liepajas imelik sats muidugi, nad võivad mängida väga hästi, võivad mängida ka jura tegelikult. Aga tead, ma arvan, et see seeria läheb edasi, ma arvan, et ei vormista. No mina ütlen, et vormistab. Ahah, ja mul oli, ma mõtlesin, ma lähen siin soolopunkti jahtima selle vastusega, mille Peep siin juba välja käis. Aga okei, ma jään ikkagi oma sellele
kui ma siin pikalt maha jäin teist sellele taktikale kindlaks, mis ma siis võtsin endale, ehk siis ütlen, et ei vormista ja seeria tuleb tagasi Tallinna. Teine küsimus, kas Eesti jalgpallikoondis võidab Moldovat või Moldaaviat, siis kuidas iganes sobib teile ja vastamise järjekorraga Mina. Teeb avalöögi siis Jaan. Ei võida, ei nalja tehta. No okei, ma saan aru, et Jaan nüüd otsustab blokeerida kõik rünnakuüritused ja on võtnud sama taktika, ühesõnaga mina ütlen, et ei võida. Peep jah, ühesõnaga. Ei, no, mis ma pean nüüd jah? Ei pea. Mina ütlen, et ei võida, sest et ma ei tea, ma küll ei tea, ma tahan jalgpallist praegu ei tea suurt nagu midagi, aga ja ma ei ole jõudnud veel muid artiklit lugeda, nägin ainult sõber Madis Kalveti ja Ott Järvela fotosid kohaliku staadioni taustal, aga ma ei ole veel jõudnud nagu täpselt nagu süüvida, et mis ja kuidas. Nii, ja kolmas küsimus, kas Niina Petrõkina saab iluuisutamise maailmameistrivõistlustel koha esikaheksas? Sel nädalal on see siis kõik ees ootamas ja jään oma ei mantra juurde. Jah. Ja ei muidugi kindlasti, noh. Vaata, ega Tarmo ei ole ilustamisspetsialist. Ega ta ei tea. Ta ei tea, kuidas need hindeid jagatakse ega midagi. Ega meie ka tegelikult ei tea, kuidas need hindeid jagatakse. Ei noh, mis ei ole siis, et 6-0 on maksimum või? Ei, enam vist ei ole. Ega see Peep ei ole, kusjuures sa ei saa sealt mingi joone tagant 3-s ei tega mitte midagi, vaata. Ei saa, ei ole, tegelikult ma muidugi tean, ei, saab, muidugi saab selle. Nii, kirjad. Nii, kirjad, oot, 1 sekund niimoodi. Võtame kirjad lahti, siin paljud kirjad muidugi, paljude kirjade teemad käisid meil juba saatest läbi, aga võtame siit mingid järgmised asjad ja kirjutab meile Vello Peetrist, see on mingi sinu joomaselt või? Jah, võib küll nii öelda. Ma täpselt ei tea, aga kui on Peetrist, siis on igal juhul sinu jooma. Gens Vaale. Et kirjutab siis nii, et laskesuusa hooaja lõpus pean küsima, kas spordikommentaatoritel on ikka eetiline panna sportlastele omavolilisi hellitusnimesid. Bonsi, Toro, Landi, Rasta, Ström, Lukki. Sturlik oli ka. Ja nii edasi. Et eriti varman see tegema Margus Ader ja Alvar Tiiser. Et minu arust tundub see veider, kuidas teile tundub? Ma mõtlen kohe ära, mul ei ole kunagi meeldinud need, kui meie jalkavennad rääksid matudest ja rakkudest ja asjadest, et ei ole mulle kunagi see meeldinud tegelikult. Muide, mul tahtsin just selle sama näiteni jõuda kunagi, kui meil tehti raadios jalgpalli ülekannet koondise mängudest ja sõitsin Tartust Tallinna poole ja siis hakkasin siis seda ülekannet kuulama. Mitte muffigi ei saanud aru, ma ei saanud aru, kellele sööt andi, kes söödu andis, kes audi välja viskas, kõik olid niuksed, nagu sa ütlesid, rakud ja kostjad ja no okei, jah, sa tunned kõik, nad panid kõikidele paganama jalgpallurite panid hüüdnimed ja see ei kõlanud eriti hästi välja. No ütleme, minust doseeritult on see nagu äge, aga mingist kuskil on piir ka, et kui see nagu, okei, Jaani kirjeldus oli muidugi raju, nagu oleks, ma kahtlen, et seal iga palli puute peal Kaavari asemel oli raku ja... Ei, üsnagi oli. Joosep Susi oli üks ja ma ei mäleta, kes see teine. Vaata, kui nad tegid need kergejõustiku ülekandeid, see oli ka päris pulli tegid seal muidugi. Aga nad läksidki kohati üle meelikuks ja siis hakkaski liiga palju. Ja ei, ma mõtlen, kui sa lähedki üle meelikuks ja seal nagu kuidagi tekitab sellise mõnusa humoorika õhkkonna, mida noh, kas või see sama Margus Ader minu arust suudab väga hästi tekitada, siis on see nagu muhe, aga jah, kuskil kui nagu üle võlli minna ja iga sportlane on seal siuke nagu Sioma põhimõtteliselt juba nagu naabripoiss on ju, siis ta kuidagi läheb kentsakaks kätte. Nii, küsib Marko meie käest, et kui nädalavahetusel see vendade pööde ajajärk läbi, siis on aktuaalne küsida, millised spordihetked või lõpetamised on teie mälestamisväärsemad, need, mis võtsid pisara silma või tõmbasid klombi kurku. Vaatasite ka seda pööde asja või? Jaa. See on siuke huvitav asi, et mulle teevad alati siuksed lõpetamised, mis nagu, et see lõpp on nagu, kuidas ma ütlen, nagu siuke naturaalsem nagu natuke või et ta on nagu see päris võistluse lõpp, okei, nüüd oligi, kas sai siis seal mingi medali või saanud või noh, tuli, kõik see on nagu äge, et selline natuke nagu siuke teatraalne või ka mingid lahkumismängud tihti peale ja mingid siuksed asjad,
minus nagu sellist emotsiooni nagu ei tekita tegelikult, et see pöödevärk oli ka, et noh, minu arust nagu see, kuidas sa tulid ja sealt said šampust ja see oli nagu lahe, aga nende Norra keepidega seal see ringi sõitmine, see juba läks nagu natuke ei olnud minu jaoks enam nii, kuidas ma ütlen, nagu puhas värk. Jah, no ütleme niimoodi, et neid lõpetamisi on olnud, aga mulle isegi ei meenu mitte ühtegi, no ma mäletan see näiteks Tiit Soku lõpumäng, eks. No see üritus tehti seal Kalevi spordihallis. Ja, aga see venis liiga pikaks ja kõik ja seal on, et no Kuusmaa ma mäletan, see oli, eks ole, jah. Aga nagu on, et tõesti, mulle meeldiks see tõesti, kui mis iganes, Mart Poom või Karl Jakob Ein näiteks tulevikus viimase mängu teeb, vot see ongi tõsine korralik mäng, mingi valikmäng. No, mingi päris asi nagu. Ja siis ta läheb ära ja siis kantakse seda kätel riietud ruumi, sellega ongi kõik. Või nagu, ma ei tea, kergejõustikus, ma ei tea, tuleb mingi sportlane seal, näiteks ma ei tea, Värnik seal näiteks oleks mingi viimast korda üles sajand, teeb seal, ma ei tea, MM-il võidab seal mingi pronksi või ma ei tea, või jääb kas või 6. Aga see nüüd pani ära, selle tegi ära ja siis tahkub nii-öelda nagu areenilt. Jaa, aga kui nii mõelda, et tegelikult ega meil ju need suured sportlased, ega me teagi, mis oli Noole viimane võistlus, mäletan? Mäletan küll, kui ma nüüd ei eksi, see oli ta tuli korra veel tagasi. See oli sise EM vist oli Madridis, ma ise olin seal minust kohal ka ja tal oli seda mingi raske vigastus ja ta seal kuidagi seal ikka sai ennast veel käima, aga kas ta vist ei suutik seda lõpuni teha või tegi läbi häda ja see oli sama võistlus, kus Rahnu katkestas nagu suht kergelt. Mul on suht tunne, et see oli Noole viimane võistlus, kui ma nüüd ei eksi. Aga sellistest ma üritasin ka pingutada ja kuidagi ähmaselt meenub küll neid seda tüüpi lahkumisi, näiteks korvpallis kasvõi, kus sa tead, et see on inimesel viimane hooaeg ja vahet ei ole, kas see viimane mäng on finaal, 3. koha mäng või põhiturniiri viimane kohtumine, kuna meeskond ei pääse edasi, et siis toimub see selline loomulikul teel minek. Aga mulle ühe emotsiooni hetke ma suutsin ikkagi meenutada, mis on minu jaoks selles mõttes isegi imelik, et ma pole kunagi olnud mingi nagu padutennise fänn, aga kui ma meenutan seda Roger Federeri lahkumisüritust ja seda hetke, kui Nadal tuli sinna ka veel seltsi ja neid kõnesid seal ja seda, kui sa nägid ja tajusid nagu, et mis suhe saab olla nagu sellel tasemel nii suurtel rivaalidel, siis see oli lihtsalt liigutav. See on mul lihtsalt meeles. Ma mäletan ka seda, see on tõesti, jah. Ja mõni nagu kukub nagu hästi välja, mõni võib-olla mitte nii hästi välja. Aga sellist asja sa kuidas öelda, sa ei näitle nagu välja. Kas on või ei ole? Naturaalne nagu. See ongi eriline lugu, mis seal selles ajastus meeste tennises valitses. Nii, aga ma tõmbaksin otsad kokku. Ja tõmbame otsad kokku, kuulake meid järgmine kord. Mehed ei nuta. Saate tõi sinuni Unibet, mängijatelt mängijatele.